zoo, hnub no kuv yuav rov qab muab ib zaj dab neeg los yog hais tias zaj sab sij huam muaj lub npe hais tias poj ntsuam tsis muaj chaw cog siav. Ntawm no nws muaj zaj dab neeg no hais tias thaum ub muaj, kuv tseem muaj lub neej nyob, kuv tseem nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob. Kuv tus me txiv no nws yog ib tsev me neeg uas nws txom nyem, ho kuv los kuv kuj yog ib tug me ntxhais ntxhais ntsuag es nws txom nyem thiab. Wb yog ob tug me neeg uas txom txom nyem ib yam los sib qawm ua lub neej. Thaum lub sij hawm ntawd peb los nyob rau lub zeej thoj nam tawg rog yog Xoom Vib Nais. Thaum lub sij hawm ntawd mas txom nyem kawg li os ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Kuv hais rau nej hais tias lam los tau nrog nyob rau lub teb chaws ntawd xwb los yeej txom txom nyem, qhov noj qhov haus ces yeej yog los thab npas Thaib xa tuaj es thiaj tau noj xwb. Ces kuv tus me txiv nws lam tau lub npe hais tias nws muaj niam thiab muaj txiv xwb los lawv txom txom lawv nyem. Yus ces yus tau lub npe hais tias tsis muaj txiv tiam sis tshuav yus niam. Kuv niam kuj muaj kuv ib leeg xwb ces wb kuj nyob lub neej kuj txom nyem los wb muaj wb ob me niam tub txom txom nyem xwb. Poob rau lub sij hawm ntawd yog xyoo uas cua hlob hlob es lub Xoom Vib Nais no yaws tag. Thaum cov cua hlob ntawd tu nrho ces hnov lub suab quaj suab qw suab nyiav mas puv nrho qhov txhia chaw. Tom qab ntawd tsis ntev li thaum lub caij pob kws tshiab siav xwb ces kuv tus me txiv thiab kuv wb thiaj mus sib qawm ua ib lub neej. Thaum kuv mus tau kuv tus txiv ntawd, wb yog tus nyab hlob thiab tus tub hlob ntawm lawv tsev neeg xwb. Yeej txom nyem kawg li. Ces thaum ntawd los yus tseem yog me nyuam tub me nyuam nyab xwb tsis paub dab tsi. Nyob muaj ib hnub kuv thiaj li mus thov peb ib tug yawg koob. Lawv ua teb, lawv muaj phooj ywg Thaib, lawv mus ua cov teb zaub rau nraum Nab Xoom. Kuv thiaj li mus thov tau peb tug yawg, peb tug yawg thiaj li kom wb mus khawb tau ib qho, wb thiaj xyaum mus nrog lawv ua teb zaub. Txawm tsis tau ntau ntau npaum li cas los nws yeej tau coj los noj txuam ua tshais ua hmo, tau pob puav coj mus muag es yuav peb nua yuav quav txob coj los noj thiab. Ib tsoom me phooj ywg sawv daws, lub neej txom nyem nyob rau hauv Xoom Vib Nais ces nws tsis yog hais koj los yog kuv os mog. Yeej txom nyem kawg, tshuav txoj sia tu tsis taus xwb. Cov muaj ces luag muaj nyiaj phav nyiaj pua, ho yus li ces yus yog cov me neeg uas txom txom nyem ces nim no tsuav tau lub me quav txob coj los noj ntxuag mov, tsuav tau pob me peb nua coj los nim no rau quav txob kom txhob ntsim xwb. Ces wb khub me niam txiv tseem hluas hluas, ces wb thiaj li mus nrog tej no pog yawg lawv ua teb zaub mam li mus tau nyiaj mam coj los mus yuav txhuv, mam coj los mus ua mov nplaum coj los mus muag pem tab laj. Thaum mus cub mov nplaum coj pem muag lawm, tom qab ntawd tau nyiaj ntau me ntsis lawm, mam li coj los yuav nim no mus nraum Nab Xoom Thaib, mam li coj pais yuav tej nyuag plab hnyuv nyuj thiab tej me nqaij nyuj qho me ntsis coj los nim no ua cov kua, nim no kua quav nyuj coj mus muag pem tab laj ib hnab no 5 npab, Maj mam muag li ntawd, thaum tau nyiaj lawm ces coj los yug yus tsev neeg, yus yeej txom nyem kawg. Ib lub sij hawm ntawd tsis ntev, kuv twb mus yuav tau li ntawm ob lub xyoo lawm, kuv twb tsis muaj ib tug me nyuam li. Kuv hais rau nej hais tias kuj yog ib qho hmoov phem kawg rau kuv, kuj yog ib qho hmoov zoo thiab. Kuv thiaj mam hais rau kuv tus txiv hais tias, me koj txiv, wb nyob los wb txom txom nyem, wb tsis txawj khwv, muaj pog Koob thiab yawg Koob thiab cov txiv ntxawm lawv ob peb tug mus rau sab Amelikas lawm. Koj coj kuv wb mus xam phaj es wb yuav mus Amelikas teb, es wb yuav mus kawm ntawv, wb yuav mus ua hauj lwm rau Amelikas teb es wb thiaj li tau noj es wb thiaj tsis txom nyem. Kuv tus me txiv hais tias ua li ntawd los tau. Thawj lub xyoo ntawd kuv lub hnub nyoog tseem me, wb mus cuv npe ces nim no Amelikas hais tias kuv lub hnub nyoog nim qhuav yog 16 xyoo xwb es lawv tsis kam rau wb tuaj, es kom rov qab los es nim no pauv hnub nyoog tso mam li mus, hnub nyoog qis tshaj mas yuav tsum yog ntawm 18 xyoo es wb thiaj li nim no tuaj tau. Ces tom qab ntawd wb thiaj los pauv ntaub ntawv tag thiaj mus hais niam tais, niam tais thiaj li ncej npi vis rau wb, ces wb thiaj li rov qab mus ua npe. Ces lawv kuj cia li nim no cuv wb npe lawm. Tom qab ntawd tsis ntev, rov qab los nyob tos npe tuaj. Cov me phooj ywg, yus yog lawv ib tug me nyab hlob mas yus txom nyem, yus tsis txawj khwv, yus lub hnub nyoog tseem yau yau, yus nrog yus niam lawv nyob los yus yog ib tug me ntxhais ntsuag, yus tsis muaj txiv phaj yus khwv noj khwv haus nrhiav noj nrhiav haus. Yus niam txom txom nyem, yus niam tsis muaj ib qho peev es coj yus mus ua laj ua luam, coj yus mus khwv noj khwv haus kom loj li luag muaj niam muaj txiv. Tus luag tej laus yeej ib txwm hais tias yus txom nyem yus mus yuav tus txiv muaj ces yus thiaj muaj, yus txom nyem yus mus yuav tus poj niam muaj es tau caj ceg neej tsa, niam txiv muaj es thiaj muaj, yeej yog mog ib tsoom phooj ywg. Yus txom txom nyem twb tsis muaj txiv khwv pub yus noj, yus tsis muaj lub qhov muag, yus tseem mus yuav tau tus me txiv tsev me neeg txom nyem. Lub sij hawm ntawd yus muaj niam xwb yus tsis muaj txiv. Yus txom txom nyem kawg, yus thiaj li xav tias txawm lub neej txom nyem los tsuav yus mus yuav tus txiv es lawv muaj niam muaj txiv, es muaj niam hlub, muaj txiv cev, muaj niam pab, muaj txiv qhia, es ntshe lub neej yuav zoo dua. Es yus nyob nrog yus niam es yus tsis muaj txiv, tus saib taus yus los saib, es tus saib tsis taus yus los luag yuav hais ua dog dig rau yus. Ces lub sij hawm ntawd kuv kuj mus yuav tau kuv tus txiv tau li ntawm ob xyoos ntau. Kuv tu kuv cov me kwv yau, kuv tsev neeg muaj ob tug kwv tsis tau loj, tus loj kawg nkaus nws qhuav muaj li ntawm 10 xyoo rau 11 xyoo xwb, tus me nws qhuav muaj yog 8 xyoo rau 9 xyoo xwb. Tus ntxhais nkauj ntxawm tseem noj mis, tus muam nkauj ntxawm los, tus muam los nws qhuav nce pes ncua, hnub nyoog yuav yau dua kuv me ntsis. Ces mus lav tau cov me pam thus uas Thaib thauj tuaj es cov me kwv yau coob coob ob peb tug, yus txom txom nyem yus tsis txawj khwv. Yus mus lav tau los yus tu du lug, ces luag tej muaj ces luag yuav tsheej tsheej tus ntses xwb. Yus tsis muaj, yus txom txom nyem ces cov me tu ob ya lawm los yus yuav khaws coj los ntxuav dej hu huv. Kuv niam yeej ib txwm qhia hais tias huv tsis dua dej, coj los tu du lug, muab coj los ntxuav rhaub dej so so, coj los ntxuav tag mam muab lam ntsev. Yus muab kib kom siav tsw qab rog, yus mam muab coj los hau rau dej rau. Cov me kwv yau cov laus lawv niam noj nqaij tag, niam tshuav cov me ko tw, tshuav cov me tis tw, tshuav cov taub hau, yus mam li los hau kua. yus mam los noj tej me tis me tw. Kuv los nrog luag nyob tau ntawm peb lub me xyoo nyob rau hauv lub teb chaws Vib Nais. Kuv yog ib tug tib neeg uas kuv nrog kuv niam nyob ces kuv noj zoo, kuv kuj tsis hnav zoo tiam sis kuj noj zoo, xwm teb xwm chaw tsis txom nyem. Kuv los nrog kuv tus me txiv nyob, yus los ua yus niam yus txiv lawm ces kuv yeej txom nyem, kuv tsis txawj khwv, kuv lub hnub nyoog tsawm yau. Es kuv los nrog lawv nyob, kuv pluas qab tshaj plaws ces yog kuv noj lub taub hau pam thuv kib, noj cov me pam thuv kib es cov me tis me tw nkig nkig. Es lawv hais los yus niam xav hais tias tsis txhob teb li cas, niam tias, me koj txiv, kuv xav noj lub taub hau, kuv xav noj cov tis thiab tau tw kib nkig nkig. Tab sis qhov tseeb tiag yus niam xav hais tias kuv yog tus nyab, es yog kuv noj ho nqaij ntshis lawm, es tshuav cov yau ne, tshuav niam pog ne, es lawv tsis tau noj, es ces kuv noj me taub hau me tis me tw es muab kib kom nkig nkig es noj ces nws qab qab rog ces twb kav yus ob peb pluag mov lawm. Kuv coj tus me muam nkauj ntxawm, wb ev lub me kawm nqa rab me riam coj mus hlais cov me piam dab nram no thaib liaj, mus de cov me zaub qiag, mus de tej me zaub quav nyuj quav twm coj los tsaug zoo zoo, coj los cub es ntsw ntsev, ntsw quav txob, ntsw nab pas es lam noj yug txoj sia los tau peb lub me xyoo nyob rau hauv lub xum Vib Nais. Tom qab wb nyob muaj cuv npe xam phaj li ntawd tag, ces muaj txoj hmoo tom qab tau peb lub hlis tom qab, ces lawv kuj hwm wb lub npe, ces wb kuj tuaj mus xam phaj, wb kuj xam phaj laib. Thaum lub sij hawm ntawd kuv thiaj li tau hais rau kuv niam hais tias, kuv niam, wb yuav mus Amelikas teb es koj puas nrog vauv wb mus? Kuv niam nim hais rau kuv hais tias, me ntxhais, kuv yug tau tsis muaj tub es kuv yug tau koj ib leeg yog ntxhais xwb. Es nim no kuv thim ib kauj ruam rov qab na. Kuv niam mas, thaum kuv mus yuav kuv tus txiv ntawd ces kuv niam tsis tau yuav txiv. Kuv twb mus yuav kuv tus txiv tau ib xyoos lawm, kuv niam mam mus yuav kuv txiv tshiab tom qab no nawb mog. Ces no kuv niam hais rau kuv hais tias, kuv xav nrog koj mus kawg, tiam sis koj yog ib tug ntxhais, vauv niam tsis yog, koj yog ib leeg tub ces vauv yog kuv tus nyab. Tiam sis koj niam yog kuv ib leeg ntxhais es koj tus txiv niam yog kuv tus vauv. Es kuv twb ntshaw ntshaw tub es kuv mus yuav koj txiv es koj txiv twb muaj ob tug tub, es luag twb muaj cuab muaj yig tag, luag twb ua lub neej twb muaj tub muaj kiv mas phaj tag. Es kuv yuav nrog koj txiv nyob, tsam kuv nrog koj mus ces kuv tsuas zoo kuv noj qab nyob zoo, es kuv noj tsis qab nyob tsis zoo ces koj yuav muab kuv tso rau sab nraud. Kuv niam hais rau kuv niam hais tias, kuv niam, koj txhob xav li koj, koj nrog kuv mus, koj yog kuv niam. Kuv noj qab los koj noj qab, kuv noj tsuag los koj noj tsuag, kuv txom nyem es wb ob leeg txom nyem. Koj ib sab twb los ua kuv niam, ib sab los ua kuv txiv, los txog hnub no es kuv twb muaj lub neej, es tam sim no es koj nrog kuv mus es koj vauv los ua txiv es kuv los ua koj niam es koj los yog me tub me nyuam lawm mog. Muaj ib hnub twg es nim no txog koj lub cawv xeeb cawv lav los nim no kuv yeej los sawv tam koj ib leeg tub es kuv tsis cia koj rau dev npua ntxo es koj nrog kuv mus. Ces kuv niam hais tias, kuv tsis mus me nab, koj kav tsij nrog vauv mus es ob peb hnub es yog kuv tuaj no, kuv mam hais koj txiv wb es peb mam xam phaj es peb mam lawv qab. Ces kuv niam wb ib me niam tub wb tham los tso tseg li no, ces kuv tus txiv wb muaj npe, ces wb thiaj li tuaj lawm. Thaum wb sawv kev tuaj hauv lub xum Vib Nais tuaj lawm, nco niam txiv pog yawg, nco niam tais yawm txiv tu siab, yus yuav mus ua yus lub me neej, me nyuam tub me nyuam nyab tsis paub dab tsi. Wb sawv kev hauv lub xum Vib Nais tuaj lawm ces tuaj xyoo 85, lub 2 hlis ntuj mas thib 25 wb tau tuaj lawm, tuaj txog Xum Phab Nab, tuaj lawm ib hnub ib hmo kaj ntug plaws thiaj tuaj txog tom Xum Phab Nab. Me tsev khoom nyob pawg pis lug tsis tau mus ua ib zaug lub neej es txom txom nyem. Peb tuaj nyob tau muaj li ntawm peb vas thiv los plaub vas thiv, ces peb mam muaj npe kawm ntawv. Mus kawm ntawv kuv lub hnub nyoog kuj tseem yau, lawv cia kuv kawm ntawv me nyuam yaus xwb, ces mus kawm ntawv me ntsis. Tom qab ntawd ces kuv mus nrog lawv zov ib tuas me nyuam rau nram nim no Tshau Khe, zov me nyuam. Kuv tus txiv mus ua qhia ntawv ib tuas rau cov niam tais Hmoob, ho mus ua hauj lwm ib tuas rau tom hoo maum, mus pab ua hauj lwm rau tod. Wb lam ua muaj npe tuaj rau lub teb chaws Amelikas no xwb, wb tsis muaj leej twg xa nyiaj rau wb. Wb tsuas muaj ib tug muam, ob tug yawg thiab cov txiv ntxawm, tiam sis nyias txom txom nyem nyem, nyias muaj nyiaj txaus nyias. Wb tus muam ib hlis twg wb tus muam xa li 50 dollar. Kuv muaj ib tug dab laug, nws thiaj muaj ib zaug nws thiaj xa tau 80 dollar los rau wb. Wb tau wb tus muam ntawd ib lub hlis twg xa 50 dollar los rau wb xwb, wb ob leeg. Kuv kuj mus ua ib qho hauj lwm me me zov me nyuam. Kuv tus txiv kuj ua ob tuas me nyuam hauj lwm me me, wb cov nyiaj kuj txaus noj txaus haus nyob rau hauv lub xum nim no Phab Nab ntawd. Wb thiaj li txom nyem los txom me ntsis, tiam sis wb tsis muaj li luag tej es tshais ua noj tshais, pluas tshais los yog nim no nqaij, pluas hmo los yog nqaij, pluas su los yog nqaij, wb tsis zoo li ntawd. Wb pluas tshais ces yog zaub hlab ntsw ntsev, wb pluas hmo ces tsuas yog thaum muaj nqaij ces kuj noj, thaum tsis muaj ces yuav mij los rau kua ntau ntau es ob me niam txiv ntse mov noj xwb. Los wb nim xav hais tias yuav mus tau zoo ces yeej txom nyem ua ntej es thiaj tau zoo lawv qab, yus zoo siab heev li. Muaj txoj hmoo wb tuaj txog tom Xum Vib Nais tau ob hlis xwb, ces kuv kuj muaj xeeb kuv tus me nyuam tub hlob rau hauv plab lawm. Peb tuaj kawm ntawv tag ces yog cov muaj me nyuam ntxhais ces lawv kuj tau nyob, cov muaj me nyuam tub ces lawv kuj tau tuaj. Yus tsis paub hais tias yus muaj txoj hmoo zoo es kuv ho tau tuaj lawm. Ces peb nyob txog lub 11 hli ntuj ces peb thiaj li tau tuaj muaj npe tuaj rau lub teb chaws Amelikas no. Thaum kuv tuaj lawm ces lawv coj kuv pem kuaj ces lawv hais tias koj mam mus tau koj tus me nyuam rau lub teb chaws Amelikas na no rau kuv ces kuv kuj zoo siab kawg. Lub sij hawm ntawd kuj ntev thiab kuj sai rau yus thiab. Wb ib me niam txiv tuaj, peb mus kawm ntawv lawv kuj qhia qho me ntsis, wb tuaj wb ruam ruam wb txom txom nyem kawg, luag tej muaj nyiaj luag niam mus pauv, muaj nyiaj Thaib mus pauv nyiaj Amelikas niam tau txog tsib rau pua nyiaj, niam tau txog ib ob phav nyiaj. Ho nyob zoo li wb ces wb twb tsis tau txog 20 dollar. Tsoom me phooj ywg sawv daws, wb ib niam txiv ces nim no wb muaj 500 npaj xwb ces nim no wb twb tsis laib dab tsi, ces nws hais tias yuav mus es tsis muaj dab tsi ces coj mus pauv es tau tsawg dua yuav tsawg dua no ces xyov yog nws coj mus pauv tau pes tsawg dollar xwb ces wb tuaj lawm. Nws hnav lub me ris nyias nyias, kuv los kuv hnav lub me nim no ris nyias nyias xwb. Lawv hais tias nce nyob hoom ces cua hlob hlob es kom txhob hnav tiab. Thaum lub sij hawm ntawd yus ruam ruam, yus ib niag plab me nyuam loj loj los yus mus yuav lub niag ris ywj coj los hnav xwb, duam doj duam haw xwb ces wb kuj tuaj lawm. Peb tuaj deb thiab ze tsis paub, tab sis nco tau hais tias peb tuaj sib faib nyob hoom rau pem lub tshav nyob hoom, lawv hais tias San Francisco hais tau li ntawd, thaum ntawd yus kuj paub me me li ntawd xwb. Peb tuaj poob rau nram San Diego. Ces wb thiaj li faib nyoob hoom ib yam mus rau nrad lawm. Ntuj lawv thaum lub nyoob hoom poob nthav mas yus nim xav hais tias lub teb chaws Amelikas no yuav zoo npaum li qhov yus xav, tiam sis qhov tseeb tiag nws tsis zoo li ntawd, kuj tham mab nras ib yam li nyob teb chaws Thaib xwb, es tom tej Moos Lais tom tej Koom Thej tej ntawd xwb. Kuv hais rau hauv kuv lub siab hais tias ntshe kuv tuaj yuam kev lawm kuv niam thiab kuv txiv. Thaum peb ib tug txiv ntxawm lawv tuaj tos tau wb ib me niam txiv, kuv qaug tsheb heev li thiab qaug nyoob hoom heev li, mas kuv cia li ntuav rau hauv kuv daim tiab, kuv nqa rau ib daim tiab thiab ib lub niag pob tawb rau ntawm kuv txhais tes. Ces kuv ntuav rau kuv daim tiab thiab kuv ntuav rau kuv lub tsho tid no xwb ces kuv tsis muaj dab tsi ntuav li, ntuav tau tib ceg niag kua iab iab xwb. Ces peb thiaj los txog tsev ib pw ib hmos tag kis kaj ntug. Ces hnub ntawd peb tuaj yog hnub Friday tsaus ntuj, ces hnub kaj ntug ntawd yog hnub vaj xaum. Kuv tus pog koob thiaj hais tias, Me nyab, es koj puas sab thiab os? Kuv hais tias, Kuv pog, kuv tsis sab os. Ces pog thiaj coj peb mus laij taj laj khib nyiab, lub taj laj loj thiab dav heev li, muag khoom mas ntau heev li. Lawv tias, Koj puas yuav qhov twg, koj nqhis dab tsi? Ruam thiab npaj nauj heev tsis paub noj dab tsi, taw tes rau pog lawv hais tias, Pog, kuv xav noj cov txiv moj kiab ntawd, kuv xav noj cov txiv tsawb ntawd. Cov txiv tsawb nyob teb chaws no nej yeej pom tau hais tias nws loj loj heev. Thaum ntawd kuv ib plab me nyuam loj loj thiab, kuv nqhis nqhis lawv yuav tau ib co txiv moj kiab nrog kuv nqa. Kuv noj taug kev ntsawm lawv hais tias kom txhob pov tseg rau hauv av, kom noj pov rau hauv lub hnab xwb. Noj pov rau hauv, kuv xav tias kuv noj tag li ntshe muaj kaum tawm lub tej cov txiv moj kiab me me quav na. Kuv noj cov txiv tsawb nws qab tshaj plaws li, kuv nco ntsoov txog hnub no. Kuv noj tag tsib lub los kuv tseem xav noj thiab, tiam sis kuv xav hais tias noj ntau dhau lawm ces tsis txhob noj lawm. Ces kuv tus pog peb thiaj los tsev. Tom qab wb tuaj txog lub teb chaws Amelikas ntawd tsis ntev, tau ib lub hlis kuv mus tau kuv tus me nyuam. Kuv tus me nyuam ntawd kuv muaj tus niam pog thiab tus txiv yawg lawv pab kuv tu. Kuv zoo siab heev lawv qhia kuv ntxuav me nyuam, lawv qhia kuv tu kuv tus me nyuam, kuv ua li lawv hais, kuv ua li lawv qhia kuv. Tseem tshuav li ntawm 15 hnub kuv mam puv hli, ces lawv nrhiav lawv ib lub tsev, ces lawv kom wb ib niam txiv los nyob wb, ces wb thiaj li ua ib siab wb los nyob wb, wb txom txom nyem kawg li na. Wb tsis paub dab tsi li, tsuas muaj ib qho txhuv noj li ntawm 25 pound, tsis muaj dab tsi li, muaj cov niag qaib loj loj es lawv muag muag tom tab laj es khev maj los yog muag muag tom tab laj es Food Mart tej ntawd xwb. Ces lam noj li ntawd rau qhov kuv tsis tau puv hli, tseem tshuav 15 hnub kuv mam puv hli. Ces tsis muaj dab tsi, muaj ib tug niam ntxawm thiab txiv ntxawm nyob ib sab tod, yog tus pog thiab tus yawg ntawd tus tub thiab tus nyab kiag xwb. Tsis paub ua dab tsi, tiam sis yus yeej paub tias rau tus zaub txhwb rau lawm ces yeej noj tau. Koj txhob noj cov nplooj los yog koj txhob muab ntau ntau xwb, muab me me kom txhob tsw qaib nyoos xwb. Ib tag kis mus dam mus ntshis lawm ib qho zaub txhwb. Lub sij hawm ntawd cas zaub txhwb kuj zoo zoo kawg li thiab, mus de ib zaug ces yeej de ntau tsawv, yeej ntshua kiag ib ceg, yeej pog niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv tias kom de kiag ntshua kiag ib ceg. Ces mus dam kiag ntshua kiag ib ceg los, ces ib zaug rau ib qho me me ntev li ib dos xwb, txhob de ntau ntau thiab tsa tag lawm, ruam ruam kawg thiab txom txom nyem kawg. Wb noj tau muaj li tsib hnub, wb txom nyem heev, wb mov los tag, zaub los tag, thaum ntawd wb ruam ruam. Wb tsis muab tus me nyuam los noj mis niam, wb cia noj mis nyuj, wb tsis txawj mus thov tshev mis rau noj. Lub mis tag lawm, tshuav lub kaus poom mis, Lub kaus poom mas yog hom kaus poom loj loj es tho kiag hliv rau noj xwb, tshuav ib nta kaus poom lawm xwb. Tab sis tus me nyuam tseem mos mos tsis tau puv hli ces noj me me a nais xwb tsis tau noj ntau thiab. Txom txom nyem ces nws thiaj li wb ho tshuav ob daim nyiaj. Peb muaj ib tug yawg laus tuaj ces nws thiaj hais rau tus yawg laus ntawd hais tias, yawg laus, wb txom nyem, wb tsis muaj nyiaj, tsis muaj mis me nyuam noj, es dai pawm ces wb pawm dai pawm ntaub xwb es tsis ua cas tab sis tsis muaj mis rau me nyuam noj lawm, thiab koj nyab tsis tau puv hli es tsis muaj mov thiab tsis muaj zaub noj lawm, koj kam no koj pab yuav wb choj nyiaj no es muag 100 xwb los kav liam puam chawj. Cov nyiaj no yog cov nyiaj txheej puag thaum ub na, es niam thiab txiv lawv cia ua koob hmoov nrog rau kuv os. Ces kawg tsis muaj noj lawm ces muab caj pas pauv ces nws kuj khaws qhov nyiaj lawm. Nws lawm tag kis kaj ntug ces nws tuaj ces nws hais tias, tub thiab nyab, tsis yuav, es wb yuav ob tug poj qaib no tuaj thiab wb ntim qhov txhuv no tuaj rau neb xwb, muab cov hnab ya tuaj tes ntim tau ib nyuag qhov nyaj muaj li plaub tsib lauj kaub ces rau wb xwb ces tsis yuav neb qhov no na, es wb los wb tsis muaj nyiaj thiab wb tsis yuav, wb nqa qhov ob tug qaib thiab nim no qhov txhuv no tuaj rau nim no nyab neb noj xwb no ces muab wb choj nyiaj rov qab los. Ces nws xav xav ces nws tsis paub hu xov tooj ces nim no nws thiaj li pais nim no thov nim no peb niag yawg laus ntawd ces niag yawg laus coj wb mus rau tom lub tshawj uas tos wb, es ua npe tos wb ntawd ces nws thiaj mus txog tod nws thiaj mus hais rau yawm thaub, nim no thaum ntawd mas nws txawj hais lus Meskas me me na, ces nws thiaj hais rau yawm thaub Meskas hais tias nws tus nim no av nkaum thiab nim no nws tus nkauj nphom nkawd lawv tsis muaj nyiaj thiab wb tsis muaj nyiaj lawm, es wb tus npe npim tsis laib mis noj thiab kuv tsis laib zaub mov noj lawm no ces nim no tus Meskas ntawd thiaj tias ok, ib ntsis koj hais kuv tsis tshua paub lus zoo es ib chim tus nplog ua hauj lwm los wb mam tuaj saib nej rau thaum yav yuav tsaus ntuj no ces nws tias aw no ces nws kuj hais nws tus yawg laus ces nws tus yawg laus kuj coj nws rov qab los tsev lawm. Ces lub sij hawm ntawd wb txom txom nyem kawg, tsoom me phooj ywg sawv daws ruam ruam kawg thiab. Kuv tsis tau puv hli ces kuv noj nqaij, es kuv tus me txiv haus kua, es noj pob txha. Ces wb tu tus me nyuam ntawd, kuv me muaj me nyuam sib sib na, ces wb txom txom nyem ces ib chim tus Meskas nws tuaj ces tus Meskas nws thiaj li tuaj xauj tag qhib plho lub taub yees tsis muaj dab tsi, muaj ib daim rau rau nab kuab, qhib sab hauv no tsis muaj dab tsi, muaj ib poom mis, es nim no tshuav ib qho luaj li ib xib hauv lub qab poom xwb ces nws hais tias tsis muaj lawm los co co hauv tias tsis muaj lawm tag li no lawm. Xyuas mov ces tshuav nyaj muaj li ib nyuag lauj kaub lawm xwb ces nws thiaj tias yog li ntawd ces nws mus ib pliag nws rov qab tuaj ces thaum ntawd thaj tsam li sij hawm li ntawm 3 moos los yog 4 moos ntawd. Ces nws mus kiag lawm li 3 xuab moos es yuav luag tsaus ntuj ho tsis tau tsaus tab sis lub sij hawm ntawd mas tshav ntuj tseem nyob. Ces nws tuaj ces nws ev, nws thauj nws lub rhuav loj loj ces nws thauj tau lub rooj noj mov, ib co rooj zaum, ib co lauj kaub tais diav, thauj tau ib hnab txhuv, nim no ib puas phaus, nws ev tau ib co qaib, nws ev tau ib co zaub, nws mus yuav tau ob nkev mis, nws thiaj li nim no pes yuav tau peb pob dai pawm, nws thiaj yuav tau peb teb qe, cov teb qe es loj loj na, thiab nws thiaj yuav tau ib taub roj. Ces nws cia yuav txhua yam li tau ces nws thiaj hais tias nws kuj hlub thiab rau qhov lub sij hawm ntawd mas yus lam hnub nyoog lam loj es yuav txiv muaj me tub me nyuam li ntawd xwb los yus yeej tseem hluas hluas heev, zoo li me nyuam yaus xwb. Ces nws kuj plhws plhws taub hau, nws kua muag kuj teev yees, nws hais tias koj tus av nkaum thiab nej nkauj nphawm lawv tsis take care neb, kuv mam take care neb, kuv yog neb tus sponsor, kuv mam take care neb nawb mog. Txhob tu siab, tag kis kaj ntug kuv yuav tso ib tug tib neeg nplog es txawj hais lus nplog li neb, es nim no tuaj tos neb mus, coj neb mus thov nyiaj. Ces nim no lub sij hawm ntawd ces thiaj li tag kis kaj ntug ces thiaj tuaj coj kuv tus txiv pais thov nyiaj, kuv tsis mus tab sis nws mus. Ces wb thiaj li tau mis rau tus me nyuam noj, kuv thiaj tau nqaij noj, kuv thiaj tau mov noj, kuv thiaj li muab rooj rau mov noj, kuv thiaj muab diav daus zaub, muab tais los daus zaub. Ces tsis ntev tom qab wb kuj muab tus me nyuam thib ib, muab tus thib ob tuaj, muab tus thib peb, txoj hmoov tsis zoo. Kuv tus txiv yog ib tug me neeg daj ntseg, thaum ub nyob Nplog teb, nws raug cov Khmer es nim no Nyab Laj tuaj xuas cov nyob hoom xib pob mais tuaj pov cov Khmer nyob rau thaj tsam nim no ntawm Kas Xim es ze ntawm, tsis paub hais lub teb chaws ntawd, ze ntawm Kas Xim ntawd pem Phwv Laj Pham Phais los yog Pham Kuais no na, lawv hais tias lub zos Pham Kuais no na, kuv tsis paub hais zoo. Ces nws mag cov Khmer ntawd na, ces nws yog tus me neeg daj ntseg, nws yeej tsis, lub zog yeej tsis muaj li, lub ntsej muag yeej tsis tshiab li luag tej txiv. Tiam sis yus ntshaw ntshaw ib tug txiv los tswj hwm yus lub neej ces thaum ntawd yus ruam ruam ces yus thiaj mus yuav tau ib tug txiv los nrog nws hlub hlub kuv. Nws tsis tau cem kuv, tsis tau ntaus kuv. Qhov nws cem kuv khib tshaj plaws ces nws tsuas hais tias, ua cas yuav ruam ua luaj ntsej muag no xwb ces tag qhov ntawd lawm xwb. Ces nim no tsis ntev tom qab kiag los no wb muaj tus me nyuam thib peb, ces puav leej yog peb tug tub tag nrho. Ces nim no tus me nyuam thib peb ntawd nim qhuav tso tes plhawv plhuav xwb ces nim no kuv tus txiv cia li chiv ib tug mob ntuav tau ntshav. Nws ntuav mas tau ntau ntau kawg, ces nws thiaj chiv ib tug mob li ntawd. Ces mus kuaj nais maum ces lawv hais rau nws hais tias no ntawm lub ncauj plab to lawm txoj leeg es xa cov ntshav los rau ntawm lub ncauj plab los mus rau ntawm lub plawv es ua nim no to lawm, thiab los rau ib txoj mus rau lub plawv ib txoj los mus rau lub siab ntawd to lawm. Thaum twg nws teev teev cov ntshav es puv lawm no ces nim no qhov ntawd tawg ces nws thiaj ntuav tau ntshav, nws thiaj tso quav tau cov ntshav zoo li ces uas muab hau siav lawm. Es kom kho kom phais, nws me me xwb, yog nws phais yuav tsum zoo, lawv nkas li tis li 80 pua xees nws yeej tsis ua li cas. Ua ib tug thaj maum nyob lawv tsis nkas tis 100 pua xees rau ib tug tib neeg twg, tiam sis 80 pua xees lawv nkas tis tias nws tsis ua li cas, rau qhov qhov ntawd me me xwb tsis ntshai tsis ua li cas li. No ces nws tsis kam li, lawv hu cov thaj maum tag nrho nyob rau hauv San Diego tuaj sib tham los hais nws kom nws kho los nws tsis kho. Lawv hu cov puag pem San Fran tuaj kom nws nim no kho los nws tsis kho. Lawv kom ib tug xaws saum vauv kawm, tus no yog tus muaj zog thiab txawj hais thiab, nws hais tias tsis ntshai kom kho los nws tsis kho. Tus xaws saum vauv kawm nws hais rau nws hais tias, nim no koj sim xav koj tsis hlub koj tus poj niam, tiam sis koj thaum twg tsis muaj koj lawm koj tuag lawm, koj tus poj niam ntawd yuav mus yuav txiv, koj tsis hlub koj tus me nyuam los? Koj puas paub koj peb tug tub no ntxim hlub heev li. Thaum ntawd kuv tus me nyuam tub thib peb mas tus me pham pham loj loj dawb paug, cuag tus me nyuam ntxhais xwb na. Ho tus nrab mas soob xais, tus hlob los tus me pham pham puv puv kawg thiab, peb tug me ntxim hlub kawg. Es koj tsis hlub koj peb tug me nyuam no los? Yog koj kho na, koj nyob 8 xyoo tom ntej no koj ntsej muag tshiab plhu liab peb nkas tis rau koj, koj nyob 8 lub xyoo yeej tsis ua li cas rau koj qhov uas koj tsis muaj mob. Tiam sis tom qab ntawd 8 xyoo lawm yog tej tus neeg ces nws yeej tsis muaj mob tag ib sim neej. Tej tus na, ces nim no kuj muaj mob los nws yog mob lwm yam. Es peb kho rau koj, koj yuav tsum yuav, 8 xyoo no koj cov me nyuam twb loj tag lawm, es twb tsis txom nyem lawm, lawv tsis txom nyem, tam sim no lawv tseem txom nyem, lawv xav toob kas koj yog txiv los pab. Nws hais rau thaj maum hais tias kuv tsis kho, kuv tuag lawm los kav liam, yeej muaj lub thaj npas hlub kuv cov me nyuam. Ces thaj maum cov hauv ntov thaj maum hais kiag no, ua li ntawd koj tsis kho los puam chawj, tsis ua li cas. Hnub twg koj kho koj mam li hais rau peb nawb mog. Tiam sis peb hais rau koj, zaum no yog zaum ib xwb, ces yog koj mob peb zaug ces peb tsis pab tsis laib koj lawm. Koj qhov nyob ntev ces 1 xyoos, qhov nyob sai ces yog 6 lub hlis rau koj xwb nawb. Ces kuv tus txiv tias li ntawd los kuv txaus siab, kuv tsis xav phais, kuv tsis xav kho, kuv twb tsis mob qhov twg, tsuas yog kuv ntuav tau ntshav li no xwb. Ces lawv kuj tsis pom qab hais dab tsi yog Amelikas. Ces tom qab ntawd me ntsis nws kuj zoo ntsej muag tshiab, nws kuj los lawm. Los txog tsev, tawm los tsev kuj nyob ntev thiab, tawm los tsis muaj txoj hmoo. Thaum ntawd yus tseem hluas hluas thiab yus tsis tau paub hais tias yus tus txiv muaj mob ces yuav tau caiv. Ces kuv kuj los xeeb ib tug me nyuam, plab ntawd lauj tsis muaj txoj hmoo, tseem yog ib khub plab me nyuam ntxaib. Lawv yeej hais phem rau yus tus txiv heev, tab sis yus xav hais tias txoj hmoo puam chawj, yus ntshaw ntshaw me nyuam thiab thaum ntawd peb tsis muaj me nyuam ntxhais, wb muaj peb tug tub xwb. Kuv ntshaw heev kuv thiaj xav tias ua li kav liam puam chawj, ces seb puas yog ntxhais. Kuv mus kuaj ces lawv hais li no rau kuv, koj puas tau qhia koj tsev neeg puas tau muaj ntxaib? Kuv niam pog lawv tsis muaj. Es ntawm koj tsev neeg uas koj niam thiab koj txiv lawv yug koj ne puas muaj ntxaib? Ces kuv kuj nco tau hais tias kuv niam mas yog, kuv niam muaj ib zaug ntxaib los lawm ces kuv tias yog, tus niam yug kuv muaj ntxaib, muaj ib plab ntxaib. Koj puas paub tam sim no na, koj plab me nyuam no yog me nyuam ntxaib. Ces lawv muab lub tsom tsom ces lawv tsom ces ob tug me nyuam no ib ua kiag tus li yim, ua kiag ob lub nim no zem zeeg no sib txuas. Ces ua rau kuv ntshai, kuv xav tias kuv txiv twb muaj mob es kuv tseem muaj ob tug me nyuam ntxaib no es yuav ua cas. Lawv muab lub sij hawm sai ces 6 hli qeeb ces 1 xyoos es yuav ua li cas. Ces kuv xav tias kav liam pheej txoj hmoo, yog kuv ntse li niaj hnub niam no, kuv tsis txom nyem li no. Tej zaum kuv kuj ho txom nyem tshaj no los kuv kuj muaj thiab. Ces kuv kuj lam cia nyob ces tsis ntev kuv yug tau, kuv nyob ntev thiab na, kuv yug tau tus me nyuam, ob tug me nyuam ntawd los tau ib lub, yuav luag muaj ib hlis tshuav li ib vas thiv mam puv hli ces kuv tus txiv mob zaum ob no. Ces nws nim no mob mob zaum ob ces nws ntuav ntuav zaum ob ces nws tsis kam pais hoo maum. Ces nws ntuav ib me chim ib me pliag xwb ces nws twb tsum lawm ces nws kuj tag li ntawd lawm ces wb coj nws mus tso dej lawv tias ib aib no nplog, thaj maum nplog na. Nws kheev ua tso rau cov neeg ntuav ntshav ntawd los kuj zoo, es nws kuj tsis muaj dab tsi ces wb mus kho tag ntshe yog li ntawm xya phav los yim phav thiab wb mus pw nthi nram nws es tso dej, tso tshuaj, muab tshuaj nws noj, xa tshuaj rau nws ces nws tias nws kho zoo es yog tsis ua li ntawd lawm no ces nim no li ib xyoos es yog tsis ua li ntawd lawm ces nws yuav 30 phav no. Kuv tias 30 phav los kav liam ces lub sij hawm ntawd wb kuj muaj ob peb dollar thiab yom. Ces nim no kuv xav tias kav liam es muab swb zog rau lawv los puam chawj, nyiaj txiag tsis npaum kuv tus txiv. Ces kom lawv kho zoo tab sis ib mus xa ib zaug tshuaj twg mas ib hnab dej mas nws yog 300 dollar, ib koob tshuaj mas yog 200 dollar na. Tiam sis yog thaum twg yog tias nws kho tau tus mob no zoo lawm es tsis mob na, ib xyoos kiag es nws tsis ntuav ntshav thiab nws tsis ua li ntawd lawm no no ces lawv yuav 30 phav no. Kuv tias kav liam, li cas los puam chawj, tsuas koj kho kuv tus txiv zoo xwb no ces nyuam qhuav mus kho kiag tau ib hlis kiag xwb na ces nws ntuav kiag zaum ob ces thaum uas nim no wb mus kom lawv kho tus thaj maum no kho kuv tus txiv no ces tau ib hlis kiag ntawd ces hnub nws yuav ua nim no chiv tus mob ntawd es nws mus nws tsis los ntawd lawm. Hmo ntawd ces nws pw ces nws npau suav hais tias zoo nkaus li lawv mus twv casino, tab sis nim no kuj ho tsis yog, zoo nkaus li mus rau ib lub nim no zeem tiaj es yog teb yeeb es mus nyob hauv pw hauv lub tsev teb. Ces cas nws hnov ib tug tsov quaj nrov npoog mas nim no nws ntshai heev. Ces thaum ntawd txiv yawg thiab nim no kuv tus txiv ntawd nkawd ob leeg pais nyob hauv lub tsev ntawd. Ces nws ntshai ntshai ces lub tsev no mas yog tsev teb, nws ob sab phab ntsa mas lawv muab cov xyoob phua phua es coj los yuam, ib qho yog peb tug tab ces ib qho yog tus taw hauv, ib qho nruab nrab ces ib qho yog saum, muab cov me nyuam xyoob coj los phua phua xov li uas koj xov ntsa laj kab na, tab sis ho yog ntsa tsev. Ces nws ntshai ntshai heev no na, nws hais no ces nws khiav kiag los nkaum kiag hauv lub tsev hauv ces nws mus lub qhov rooj ces nws tseem muab kaw nkaus rau ces kuv txiv nkawd thiaj kom los khiav nkaum no ces nim no nws thiaj muab lub qhov rooj kaw kiag rau ces nws muab rab riam coj los, tus nyob Nplog teb mas nws ua ib tug ntsia liaj rooj li no li txhais tes ces muab tus lub qhov rooj kaw no rau na ces nws muab rab riam coj los mus rhais kiag li, koj rhais tus mus phua es koj muab nws kaw kiag rau ces nws kaw nkaus rau ces kuv txiv muab nws rub rhia rau tom qab qhov rooj no hais tias los nkaum tom no thiaj tsis ntshai no na. Ces nws nkaum kiag nws sab qhov rooj ces nws ntshai ntshai kawg no na. Ces nws tsim los ces nws thiaj li siab tsis hwm, ces nws thiaj li los mus hlawv xyab thov niam txiv ncej dab ncej qhua kom pov hwm nws, kom nws tus npau suav phem no kom mus ua qhov kev zoo. Ces thaum lub sij hawm ntawd nws twb zoo lawm ces lawv khoo kom nws mus kawm nkees, kawm nkees nyob California ntawd no ces koj noj nyiaj ces koj yuav tau mus kawm nkees na. Ces kuv ob tug me nyuam ntawd kuv tsis tau puv hli thiab lauj, ces lawv kom nws mus kawm nkees ces nws twb mob mob li ntawd los nws yeej tau mus no na. Ces nim no nws thiaj mus kaj ntug ces nws twb nkees nkees ces nws hais kuv tias kom kuv sawv los ua ib qho mov noj tso, yuav txog moo ces nws yuav mus ces kuv thiaj li sawv los ua ib qho mov rau nws noj tshais tag ces nws mus kawm ntawv. Nws kawm ntawv los txog ces nws hais rau kuv tias koj nyob na, es kuv khiav khiav mus txiav plaub hau tso, ces nim no kuv rov qab los es kuv mam li los nyob rau tshav kub kub lawm thiab no na. Ces lub sij hawm ntawd zoo nkaus li yog lub 7 hli 8 hli ntawm tsis suab os los yog lub 7 hli 6 hli 7 hli kuv tsis nco qab zoo pes tsawg lawm. Ces nim no nws khiav khiav mus txiav tau plaub hau los txog ntua nws twb tsis tau da dej na, nws twb tsis tau da dej nws qhuav los txog ntua ces nws hais tias ub plaub hau chob chob kuv a ntawd no ces koj niam no rau kuv ces kuv tias au chob chob los ces mus da dej mas no ces cov niag me nyuam ntxhais me me mos mos ntawd twb tau puv hli ntawd quaj quaj ces nws txawm tias ces muab los kuv puag ces puag puag ces nws zoo nkaus li nws tawm tawm siab no na ces cia nws mus ntuav hauv hoob na. Ces cas nws puag rawv tus me nyuam mus ntuav ces ntuav txawm txuas txuas no cas yog ntshav lauj ces nws kuj tsis tau qhia kuv na ces nws ntshai tias tsam ib ntsis ces kuv pais hoo maum ces kuv tsis los lawm, thaum ntawd nws xav hais li ntawd. Ces nws txawm tsis tau qhia kuv ces nws ntuav tsuag tsuag tag ces nim no nws tsum ces tsis ntuav lawm ces nws thiaj tawm los tso dej yaug tag ces thiaj tawm los nws thiaj muab me nyuam los rau, coj los pub mis rau noj thiab muab pw ces nim no nws kuj tsis qhia kuv thiab os ces nws twb mus ntuav zaum ob lawm na ces nws los hais rau kuv hais tias koj niam, wb mus nram Mev es wb mus yuav tau cov dej nab thaib les thiab cov tshuaj vitamin ntau los, yog koj kam no ces koj muab ib hnab coj los tso rau kuv yom no. Kuv tias tau kawg tab sis tsam tag kis los yog li cas ntawd es wb twb yuav mus nram nim no ab yawm thaub no no Nplog es twb mus tso dej rau nrad ne, los tso tshuaj ne. Nws tias es hmo no ces koj kuj tso rau kuv tso no ces kuv tias ua ntawd los tau no ces kuv kuj tsis keej thiab tab sis kuv kuj tso dej laib thiab rau qhov thaum nyob Xu Vib Naj ces peb kuj mus nrog cov niag poj thaib lawv ua hauj lwm rau hauv a na mais na ces peb kuj tso tso dej ces peb kuj paub thiab. Ces thaum ntawd yus txom nyem thiab tsis muaj leej twg pab yus li, ces kuv thiaj li muab kuv ev ib tug me nyuam, kuv ev kuv tus me nyuam ntxaib hlob uas tsis tau tsaug zog rau ntawm kuv lub nrab qaum, rau qhov nws mos mos liab los kuv yeej muab kauv rau hauv daim pam ces kuv muab ev rau qhov nws quaj quaj na. Ces nim no kuv thiaj, nws pw ntawm xob fam ces kuv thiaj li los muab hnab dej nws tso tshuaj tso tag rau tod rau hauv hnab dej ces kuv thiaj muab hnab dej coj los dai rau. Ua cas kuv nkaug kiag cov hnab dej no rau kuv saib zoo kuv twb los rau qhov peb tso dej tso IV rau tib neeg no mas nws yuav tsum yog qhov ntshav tawm plaws los mas thiaj nkaug laib txoj leeg ces koj mam li tso cov dej ntws mus. Cov dej twb ntws, nws twb ntws mus kiag ces nws twb hais tias nws hnov cov dej txias kiag thoob plaws li, twb mus cov dej twb nqis tag li ntawm 30 nas this lawm na. Ces ua cas nws hais tias nws yuav ntuav no ces kuv nqa lub thoob zoo nkaus li nws yuav ntuav na ces kuv nqa lub thoob los rau nws ntuav ces ua cas nws ntuav txawm txawv txuas ntawm txawv txuas cas yog ntshav lauj ces thaum ntawd ces kuv ntshai na ces ua cas kuv saib nws sab caj npab na ces cia li o kiag li na ces kuv hais rau nws, o, koj sab caj npab o lawm muab rho no ces kuv thiaj muab hnab dej rau rho ces kuv thiaj ntshai rau qhov tias nws ntuav li ntawd ces kuv yeej ntshai lawm na, thaum ntawd twb yuav tsaus ntuj ces kuv yeej ntshai lawm ces kuv thiaj li muab hnab dej nws pov tseg kiag nram thoob khib nyiab, kuv thiaj muab ua nim no ntaub nplaum coj nplaum kiag nws lub qhov koob ntawd rau ces nws ntuav ntuav tag li ntawd ces kuv muab cov av ntawd coj mus hliv rau nraum ib lub qhov ces kuv muab faus rau nraud ces kuv thiaj hu xov tooj rau peb tug txiv ntxawm ces peb tug txiv ntxawm thiaj tuaj ces kuv thiaj hais rau txiv ntxawm tias koj mus lawm pem peb ib tug txiv ntxawm Hmoob Thoj es koj mus thov nws tuaj rau qhov kuv yog poj niam ces kuv mus kuv me nyuam mos mos thiab kuv mus tsis tau no, thaum kuv nws ntuav zaum thib peb no ces wb puv hlis lawm na. Tus me nyuam twb muaj, ob tug me nyuam ntxaib nws twb muaj ob hlis lawm os. Ces kuv poob ib nqe lus lawm ces nim no ob tug me ntxaib ntawm twb muaj ob hlis lawm ces tus me nyuam twb loj lawm ces nws kuj nim no ntuav ntuav li ntawd tag ces thiaj mus hais rau tus txiv ntxawm lawv tuaj uas fiv ib lub yeem. Ces fiv ib lub yeem ces nws kuj nyob tau ntev thiab. Nws kuj nyob tau ntev tom qab no twb tau muaj ib hlis ntau los ob hlis lawm pob. Ces nws rov qab mob dua na, mob dua ces thiaj rov qab mus hu rau tus txiv ntxawm tuaj txhib lub yeem. Ces lawv tsis qhia kuv na, tuaj txhib lub yeem tom qab pov ces yuav coj pais hoo maum no na ces ua cas kuv tus txiv hais tus txiv ntxawm no tsis muaj leej twg pab wb lawm ces niam pog lawv twb khiav los rau pem sab qaum teb, tus kwv los lawv twb khiav rau pem tshuav tus kwv hlob lawm xwb ces no tus txiv ntxawm ntawd thiaj li pais hu rau peb ib tug txiv ntxawm Hmoob Thoj na, tus tuaj fiv lub yeem ces lawv tuaj fiv yeem ces hais mas hais tias lawv ntaus peb zaug kuam ces tus kuam tsis pov na, ces tus kuam cia li tsa sawv ntsug kiag no na. Tus kuam cia li tsa sawv ntsug kiag ho ob tug ib khub ntawd ces nws cia li muaj ib tug cia li pais rau ncoo kiag na. Ob, tus txiv ntxawm siab tsis kaj ces tus txiv ntxawm thiaj li thov txim na, txhib lub yeem tag li ntawd xwb ces cia li tsum tsis qhia leej twg. Ces ib pliag xwb ces nws ntuav txawv txawv txuas mas npaum nkaus li koj hno npua lub caj pas xwb na, cov me phooj ywg. Ces nws tus me neeg me me los tsis paub hais tias yog ua li cas tau tus mob dab tsi phem phem ces nim no nws thiaj li pais hais tias yuav pais hauv hoob nab no ces kuv tus txiv ntxawm Hmoob Muas nws thiaj li coj nws pais hauv hoob nab ces nws kuj txaj muag rau qhov tseem hluas hluas thiab ces nws txaj muag ces nws tso kiag kuv tus txiv txhais tes ces pais zaum rau ntawm lub hoob nab tso no ces ua cas nws tso plhuav xwb ces kuv tus me txiv cia vau hlo ti nkaus rau hauv av na. Ces nws tsaws nws rub rhe kuv tus me txiv ntawd nws thiaj li sawv tsees ces nws thiaj li mus rub tau lub ris nws thiaj zaum ntawm lub hoob nab tau ces los ces thiaj sawv tau rub lub ris ces kuv tus txiv ntxawm muab tuav coj los pw ces thaum kuv tus txiv ntxawm coj tawm hauv hoob nab los ces kuv ntsia ces nws twb tsis zoo li kuv tus me txiv, qhov me plaub hau tsa tsa mas kuj tseem tsa, lub me tiav nyob ntawm phab pob kub los thiaj tseem nyob xwb tab sis koj muab ntsia, koj ntsia tseeb tseeb no ces yog tiam sis koj ua kiag laj muam tig kiag es koj ntsia nws tsis tshuam tseeb na. Ntawd yog thaum koj tsa hlo qhov muag ntsia kiag no ces nws twb tsis yog yus tus me txiv ces yus lub siab yeej me ruj rwg tiam sis yus niam xav tias txhob muab qhov phem coj los xav, muab qhov zoo coj los xav xwb, es qhov zoo thiaj yeej qhov phem. Ces pw ua li ntawd ces ib me chim cov neeg pw ntub ntsiag zog xwb ces cas nws cia li tsis nco qab lawm ces peb thiaj hu rau nim no, peb thiaj li hu rau nim no ambulance ces thaum nws tsis nco qab hli ces kuv hu hu nws ces nws kuj hais tias nws nco lawm no thiab. Ces thaum ntawd ambulance tsis tau tuaj na ces nws tias kom kuv hu rau nws tus muam hlob tham no ces hu rau tus muam hlob tham ib tsoom me phooj ywg. Ua neeg nyob yeej txom nyem nawb mog. Nws niam hais rau nws tus me muam hais tias, me muam, yog hnub twg tsis muaj kuv lawm es kuv cov me nyuam, kuv peb tug me tub tuaj txog ntawm koj qhov rooj no ces tuaj khob koj qhov rooj no ces koj qhib qhov rooj mog. Es wb ua ib sim nus muag es kuv txom txom nyem, kuv niam thiab kuv txiv peb txom txom nyem, es ntshe kuv yuav tsis zoo, kuv tus mob yuav tsis tso kuv, es yog kuv zoo los no ces wb mam sib hlub, es yog kuv tsis zoo no ces koj pab hlub kuv pab me nyuam mog. No na, hais li ntawd ces ambulance tuaj txog ces nws thiaj li khwb lub xov tooj tab thaum ntawd mas yeej tsis tshua moo pem tab sis nws kuj tseem nco hais li ntawd ces ambulance thiaj muab nws coj pais tim hoo maum lawm ces no nws mus pw hoo maum hnub ntawd ces mus ntev thiab na, nws yeej no mus pw hoo maum ntev ces mus txog tid ces lawv muab nqus tag, lawv tso lub nim no thaij thaij mus thaij ces lawv tias lawv kho tsis laib lawm, es cia lawv pheej hoo phais no ces lawv phais ces qhov ntuav nws kuj tsis ntuav lawm. Tab sis nws kuj ho kawj ib qho los mus ua rau kuv tus txiv cev nqaij daim tawv daj cuag li nim no qhiav daj zas. Ces no ua pa mas tsw tsib nyoos ntxiag, ces thaum ntawd tom qab ntawd tsis ntev li ib vas thiv kiag xwb ces lawv kuaj tau, ces lawv hais tias yog nws mob tus kab mob siab daj lawm no na. Ces kuv tus txiv tsis zoo li ces lawv los mus thaum ntawd ces pib mob mus rau lub siab lawm. Ces lawv tias yog nws kam kho no ces lawv coj pes kho no ces hais hais ces nws tsis kam. Ces peb txiv yeej, txiv yawm lawv yeej hais kiag rau nws, nws tias nws tsis mus kho es kav liam ces yeej hais kiag rau nws hais tias nim no kom nws mus kho, es nws tsis kho nws tseem tsis zoo los no nws txiv yeej tsis hlub nws pab niam tub, nws pab me nyuam, nws poj niam me nyuam nws txiv yeej tsis hlub. Txawm zoo lawm los nws txiv yeej tsis hlub, es kom nws kav tsij mus kho no na. Ces nim no tej zaum leej txiv hais xav hais tias hais li no rau nws es kom nws tu siab es nws mus kho, tab sis qhov tseeb tiag yeej yog tiag tiag li ntawd. Ces no kuv tus txiv chim chim ces kuv tus txiv thiaj hais li no, teb li no rau leej txiv yawg hais tias, kuv yeej paub zoo kawg os kuv txiv, av twb tsis tau npog kuv qhov muag es nej twb tsis hlub kuv pab niam tub, es hnub twg av npog kuv qhov muag lawm es nej tsis hlub los kav liam puam chawj, kuv niag poj niam hav heev ces nws lub qhov ncauj liab liab ces nyaj nws yuav txawj mus thov nyiaj lub thab npas coj los yug, es nyaj kuv pab me nyuam yuav tsis tuag, kuv pab niam tub yuav tsis tuag tshaib tuag nqhis. Ces tom qab li ntawd, ces coj kuv tus txiv kuj coj mus kho tau 14 15 hnub rau puag pem San Fran los kuj tsis zoo, nws mus tos tos tsis tau lub siab, tos tau ib tug lawv hais tias lub hnub nyoog tseem mos. Nws muaj 18 xyoo xwb, kuv tus txiv twb muaj 32 xyoo lawm. Ces nim no ntshe yuav tsis tau, thiab twb rais los mus rau kuv tus txiv lub raum tsis ua hauj lwm lawm. Ces lawv twb muab kuv tus txiv lim raum lawm. Wb mus nyob pem tau ib vas thiv nkaus, ces kuv tus txiv yeej tsis meej pem lawm na, nws ua tus me neeg zoo li nws tsis nco qab tias nws yog leej twg, tos nco nws tso quav rau saum txaj los yus so, thaj maum tsis los los yus so, yus tu, nws dim zis ces dim rau saum txaj, yus tu. Kuv thiaj li tuav rawv nws sab tes rau ntawm kuv lub taub hau, muaj ib sab tes rau ntawm kuv lub hauv siab. Kuv tau txhos caug los thov rau lub ntuj daim av hais tias qhib lub qhov rai dav dav pom tus choj nyob rau pem San Fran es liab liab mas ua sai zim cuag li poj kab laug sab, ces kuv thiaj li xav hais tias lub ntuj pab kuv. Thaum ntawd ces kuv thov thov lub ntuj hais tias, huab tais ntuj, lub ntuj tsim kuv los ua neeg, es kuv tuag ces av yuav faus kuv, es koj twb tsim kuv tus txiv los hlub kuv, es wb twb muaj nim no me tub me nyuam, tub los wb muaj, ntxhais los wb muaj, es koj muab tau ib tug mob tsis zoo rau, es hnub no koj los qee tus mob mus. Es yog hais tias peb hnub tom ntej no tav tshais li no, tshav ntuj ci ntuas li no, es kom kuv tus txiv xeev rov qab los es nco hais tias kuv yog leej twg, es tso wb mus tsev ua thaj maum siab thaj maum ntsws, es tso wb mus tsev, es kuv tuaj yeem los ua ib tsum mov ua tswm ciab pab ntoo thov koj raws li qhov kuv fiv tseg. Es pov hwm kuv tus txiv los nrog kuv nyob, es los hlub kuv me tub me nyuam kom muaj cuab muaj yig, kom kuv cov tub cov ntxhais es tsis nim no txhob ntshaw luag niam luag txiv no. Ces kuv hais li ntawd na, ces kuv thov thov li ntawd tag ces nim no thaum ntawd yus kuj txawj txawj thov thiab os, ces nim no ua cas tsum li ntawd lawm ces ua cas hmo ntawd pw ib hmos, tag kis ib hnub ces peb hnub, tag kis thib peb, ces tas lub sij hawm ntawd ces kuv tus txiv thiaj li hais rau kuv, nws khawb khawb taub hau ces kuv qhib lub qhov rai dav dav wb nyob xab tsev siab siab xab rau, rau puag saud ces ntsia ntsoov puag nram hav dej ces no lub niag tsev nais maum nyob pem San Fran ntawd mas siab siab ntxhab ntxhab mas siab siab pom mus deb deb kawg no, ces nyob puag saum ib nta toj xwb ces nws thiaj hais rau kuv tias, koj niam, pes tsawg moo lawm es kuv tshaib tshaib plab os no ces kuv tias, me koj txiv, nws qhuav 8 moo xwb os, es kuv tshaib tshaib plab, kuv nqhis nqhis ib qho mov txua, kuv nqhis ib qho zaub tsuag, es kuv nqhis nqhis ib qho nqaij npuas ci, Es pom muaj, twb tsis muaj los kuv niam dag rau nws hais tias muaj no na. Ces kuv hais rau nws tias, koj txiv, koj nyob tos na, ib pliag 8 moos 30 los yog 9 moos no xwb es ua siab ntev tos, lawv twb yuav nqa los rau tom taub yees es kuv mam li mus nqa los rau koj noj nawb mog. Tiam sis qhov tseeb tiag ces nim no twb tsis muaj es kuv yuav mus yuav xwb ces es koj nyob twj ywm os, es kuv muab lub txaj thaiv zoo zoo es yog koj yuav nij kuv no ces koj nyem lub tswb no es thaj maum los pab koj, kuv mus rhaub, kuv mus ci nqaij tom nim no tsev mov thiab kuv mus hau zaub tsuag rau koj noj lawm nawb mog. No ces nim no kuv thiaj li tso nws tseg ces kuv thiaj li khiav khiav mus rau nram nqis hav ntawm lub tsev hoo maum no rau nram uas qhov chaw es Suav thiab Nyab Laj mus ua tab laj ntawd mas yeej mus deb tsawv na, yeej mus deb heev li. Thaum mus mas nqis nqis hav tab sis thaum los mas nce nce toj tab sis yus muaj yus tus txiv nyob rau pem ib nta roob pem hoo maum lawm ces yus khiav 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 thaum ntawd yus tseem hluas hluas xwb thiab ces yus khiav khiav mus ces khiav khiav los xwb ces kuv khiav khiav mus ces thaum ntawd 8 moos 30 ces kuv khiav khiav mus ces los txog ntua ces 9 moos mus 15 kiag thiab os ces kuv los txog ntua ces kuv muab kiag mus rau tom taub yees ces kuv thiaj li nim no mus yuav tau mov tau nqaij ib qho nqaij npua ci ib qho mov rau ib lub tais ntawv. Thaum ntawd wb mus li ntawd ces yus tsis paub tias yuav nyob ntev npaum li cas ces kuv yeej tsis ua mov ntau ntau thiab yus tsis muaj nyiaj ces tsis yuav ntau ntau ces no los txog ntua ces kuv muab niag tais hauv nais maum, lawv cov tais nyob hauv nais maum lub loj zog ntawd coj los tshais tsuag tsuag ob peb no qho zaub npov klis rau rhaub kiag rau hauv microwave ces kuv thuav kiag qhov mov rau ntawd ces kuv hais tias kuv mus nqa zaub tsuag ces kuv nqa thuav tau qhov mov tag ces cov zaub tom microwave twb zoo ua zaub twb muag muag lawm ces kuv nqa coj los rau nws, nws noj tag nrho khob mis mov txua ntawd, nws noj tag nrho qhov nqaij ces nws haus tag nrho kua zaub tsuag ntawd ces nws zoo nkaus li nws ib nyuag dim pa zog tab sis lawv yeej coj nws mus lim ntshav. Ces ob hnub nws lim ib zaug ntshav, ob hnub nws lim ib zaug ntshav na ces wb nyob tau 13 hnub, yuav luag 14 hnub ntawd kiag no los mas ces nim no lawv thiaj, nais maum thiaj li yuav tau ib daim pib nyob hauv rau wb ya rov qab los rau Xas Nis Nkaus. Ces ya, cia wb ya los rau Xas Nis Nkaus ces lawv muab nws tho lim ntshav li ntawd mas nws ntawm nws tus qais no mas los los ntshav na ces yuav kiag tau ib lub thi sawm tsho los ces ntshav los los ntshav na ces no muab coj los npog kiag rau hnav lub tsho tim no khwb rau kom lawv txhob pom xwb ces nws yeej daj daj ntseg, lawv yeej muab nws thawb rau hauv nyob hoom los xwb ces lawv yeej hais tias yog tus neeg mob no ces lawv yeej muab nws tso zaum hauv lub laub xwb ces wb los txog hmo ntawd ces ua cas ntshav tsis tu, hmo ntawd yog hmo vas xaum tsaus ntuj ces peb coj mus txog tim hoo maum ces ua lais ntev ntev ces nws chim chim ces rov qab los no na ces rov qab los ces no pw ces hnub Sunday no nws nyob ib hnub ces hnub Monday ces nais maum thiaj tias kom coj nws pais hoo maum no ces txawm li cas los nws nkees nkees ces peb yog coj nws pais hoo maum ces no peb thiaj coj nws pais hoo maum ces lawv ces muab nws coj mus lim ntshav. Ces hnub Monday ntawd ces peb coj kuv tus me txiv mus rau tim hoo maum ces tsis los lawm ces nws mus nyob tau ib vas thiv tim hoo maum ces hnub Thursday tav su ces nws hais rau kuv tias me koj niam, kuv nqhis ib qho laj, yog nquab, laj nquab kawg li, es koj mus yuav ob tug nquab es koj coj los rau me xiaj lawm es ua ib qho laj qab qab li thaum ub wb nyob nrog lawv es lawv ua wb noj rau kuv noj, es seb kuv puas zoo nqhis os. Ces kuv hais rau nws hais tias me koj txiv, es koj mob mob es koj daj daj ntseg es ntshe laj ces tsw tsw pom lem tsw tsw hmoov nplej kib, tsw tsw hiav es koj tsis zoo noj, es kav liam puas chawj es tsis noj mog, kuv hau zaub tsuag koj noj xwb no ces nws hais rau kuv hais tias me koj niam, wb yog ib sim niam txiv es kuv nqhis tag npaum no es lawv twb hais tias tsis muaj hnub kuv yuav nyob, es koj pub kuv noj es yog kuv ntxeem ntxeem es yog kuv zoo lawm los wb mam li ho mus khwv os mog. Es yog kuv tsis zoo los no xav hais tias koj ua pub kuv noj ib zaug ua zaum kawg, Ces kuv hais rau nws tias koj txhob hais li koj mas, yog koj hais li koj ces kuv tsis mus ua es kav liam, kuv tsis xav kom koj hais lus phem phem li koj rau kuv. Ces nim no nws thiaj li tsum lawm ces kuv thiaj li tias yog ces koj nyob na, kuv mus ntshe yog ib ntsis lig tsawv es kuv mam tuaj, kuv tseem mus ncaj qha no mus ces kuv mus yuav nquab es kuv mam coj los rau mej xiab lawv ua no ces nws tias ua li yog tuaj no ces no yuav ib qho mov nplaum es sau so kub lug es nqa tuaj es kuv noj nrog cov laj no seb pom qab es kuv puas zoo nqhis no ces thaum no mas nws daj daj ntseg mas nws nim no ua pa mas tsw tsib nyoos ntxiag xwb na. Ces yog yus tus me txiv ces yus hlub hlub. Ces no tej zaum nws yuav tuag es nws thiaj ua ntawd thiab ces kuv thiaj li los ua tsuag tsuag tau cov laj nquab no ces kuv thiaj nqa mus rau thiab yuav ib qho mov nplaum kuv thiaj nqa mus rau nws noj tag. Hnub ntawd yog Thursday ces nws thiaj nyob hnub hmo ntawd pw ib hmos kaj ntug txog ntua thaum tav su li hnub Friday ntawd thaum tav su ces nws tus me kwv thiab nws niam tuaj ces kuv thiaj hu rau hais tias kom tus niam ntxawm tuaj es tsis ntim mov los kav liam es no tej zaum hmo no nais maum los kuaj nws cov ntshav qis qis ces nim no puas chawj rau qhov lawv yeej hais tias nws tsis muaj hnub yuav nyob lawm no na. Thaum nws mob ntawd na ces nws ze los rau nws nyob lawm xwb no ces yog niam ntxawm lawv tuaj no ces lawv tsis tau ua mov ua zaub no ces kom nws nqa peb pob mij tuaj, nim no ib ntsis kuv tshab los kuv mam ua, kuv mam coj mus hla mij kuv noj xwb no ces ua cas lawv tseem muab tau peb pob mij tuaj tiag tiag xwb ces tus kwv thauj niam pog lug tuaj saib ib lwm ces txiv yawg yeej tsis tuaj li. Ces nws no thiaj hais rau tus kwv no tias me kwv, me kwv ntxawg, koj niam tsis paub koj txoj me kev txom nyem, koj niam tsis tuaj saib kuv kiag os, muaj ib hnub twg tsis muaj kuv lawm ces txoj me kev tsaus ntuj koj yuav raws tau koj mog. Es cas koj niam tsis tuaj saib kuv li os no ces tag li ntawd lawm ces koj paub nws mob mob nws nkees nkees es nim no nws quaj nws lub me kua muag twb tsis yog kua muag tiag tiag, nws cov me kua faj siv, cov me kua muag faj siv daj ntuas lawm xwb. Ces nws nyob nyob ib pliag tsaus ntuj zuag ces nws tus kwv thiab niam pog lawv los tsev lawm ces no nws thiaj li, nws pib nkees tsem tsawv thaum ntawd kaj thaj tsam li 6 7 moos tej ntawd dhau lub sij hawm ntawd mas lub sij hawm uas tsaus ntuj lub 8 hli es nim no tsaus ntuj lig lig na, es 8 moos los lub tus duab tshav ntuj tseem nyob na. Ces no lawv los tsev lawm ces wb ib me niam txiv sib phoom sib phov, ces no phov phov ces txog ntua 11 moos ces 12 moos ntawd ces nws nkees tsem tsawv ces nws huas nws txoj me siav nws tias nws nqhis dej, nws kub kub nws lub hauv siab kom kuv muab nab kuab rau noj ces kuv mus nqa nab kuab los rau nws noj, noj tas zaj tas zog es kom txias nws lub caj pas txias nws lub hauv siab no na ces no nws phov nws yuav pw hauv av, kuv lob tsuag tsuag cov ris, cov niag pam cov hoo ncoo coj rau hauv av, muab nws tsaws kiag rau hauv av. Thaum tsaws saum txaj los ces kuv tus me txiv me me ces kuv tsaws tau, tab sis thaum tsaws rov qab rau saud ces kuv tsaws tsis tau rau qhov yus yog poj niam, yus lub zog tsis, yus tsis muaj zog txaus, thiab thaum ntawd yus los yus tseem tsis tau no laus ces yus tseem tsis tau muaj zog heev kawg, kuv tsuas muaj 26 27 xyoo ntawd xwb thiab. Ces nim no yus yeej tsis muaj zog li ces tsaws tau rau hauv tsaws tsis tau rau saum ces kuv hais rau nws tias kuv muab lub tog no es kuv ib tsaws koj rau saud ces koj muab koj txhais ko taw rau saud es kuv mam li ib zog es koj thiaj ntaus saum txaj ces wb ib niam txiv phov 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 li no ces pw ces thaum ntawd ces ntshe nws lub zog ntaug lawm na ces nws hais rau kuv nws mus hoob nab no ces nws tso quav tsis tau quav tso zis tsis laib zis ces kuv hais rau nws tias koj txiv, tso kiag saum txaj no los, no ntub los kuv mam yawm daim ntaub no mus pov tseg. Nws tias tsam koj qias, kuv tias kuv tsis qias koj, ib txwm kuv yeej tu tu koj los tau nim no es kuv yeej tsis qias koj es koj yog kuv tus txiv tsis qias koj. Es koj tsij tso kiag saum txaj no ces nws tsis kam ces kuv muab nws tsaws rov qab mus tso zis hoob nab ces nws nim hais rau kuv tias nws txoj sia hluas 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 tsis pom qab cob rau qhov twg, nws los pw ntawm kuv xub ntiag, khoov rau ntawm kuv xub ntiag, nws hais kuv tias koj niam, yog tsis muaj kuv lawm no koj zov kuv cov me nyuam es koj hlub hlub kuv cov me nyuam nawb mog, es no koj txhob mus yuav txiv es no koj hlub hlub kuv cov me nyuam nawb no ces kuv hais tias txhob hais li koj, kuv tsis xav mloog tej lus ntawm koj, pob roob taus ntshe tseem nyooj pheej yog hais dab tsi ua luaj no na ces kuv hais li ntawd rau nws na. Ces nws tsis tso zis no ces kuv rov qab muab lub tsho npog rau ces kuv rov qab muab nws tuav los ces muab coj pw ces zaum ntawd ces kuv muab nws coj los pw ces nws lub zog tag lawm na ces no pw kiag ces nws txoj sia qhwv qhi txoj sia qhwv qhi ces nws thiaj txawm ua niag qhov muag hle hlo rau kuv hais tias, nws piav tes li no, muaj peb tug li no nyob nram qhov rai nrad es yuav los coj nws mus no, caj siab no yuav coj nws mus no no ces nws piav rau kuv lub tsho tias muaj no ob tug ces ob li no mas hnav lub tsho dub dub nws los rub rub kuv lub tsho li no, ho muaj ib no nyob nruab nrab li no mas nws hnav tsho dawb dawb no ces nws los plhws plhws khob khob nws lub hau ncoo ntaub dawb dawb no na ces kuv thiaj hais rau nws tias, koj hais dab tsi li koj na, kuv tsis xav kom koj hais li koj, es txhob hais li koj no ces kuv muab kiag lub niag hau ncoo nim no coj mus xiab kiag nrad nws kom nws tig los pem no txhob tig tig mus nram qhov rai rau qhov nws pheej ua nws qhov muag hlawv hlo rau nram qhov rai ces nim no kuv tsis kam nws tig nrad lawm ces kuv muab nws tig kiag los rau pem no ces kuv cem na, kuv nto ib suab tias phib, tsov tom twg siab phem siab tsis ncaj, lub siab tsis zoo, nim no mus tsis mus ncaj pheej los ua ub ua no, nws tsis ntshai tsam ib ntsis ces nws txog pem nyuj vab teem ces nyuj vab muab nws txiav poob mus rau yam dej kub dej npau es nws pheej yuav los qee luag tub luag roog, no luag txij luag nkawm, pheej yuav los thuv luag tub luag roog luag txij luag nkawm, nws tsis ntshai npam thiab khaum los ua cas. Ntuj twb nim no huab tais twb ntaus thwj zias kuv tus txiv rau kuv cob kiag ntawv nyiaj keeb puj txwm rau kuv es cas tseem pheej yuav los thab ua luaj li ntawd no ces kuv hais li ntawd tag ces nim no kuv muab kuv tus txiv xiab kiag nws lub ntsej muag tig kiag los rau pem kuv lawm ces ua cas nws cia li ua rau kuv cia li, kuv zaum na ces kuv txheem tes, kuv sab tes xiv txheem kuv lub ncov txig ces kuv sab tes loj mus tuav rawv nws sab tes thiab os, nws sab tes xiv os ces ua cas ua rau kuv cia li looj hlias hlo li. Kuv xav hais tias yam ntev los ntshe 5 nas this los twb ntshe twb tsis tau 5 nas this los yog tias ob peb nas this ntawd xwb na ces ua cas kuv cia li rov qab, nws ua lub suab loj loj no khawg khawg ua pa loj loj na, ces kuv tsim dheev los ces ua cas nws cia li huam pa huam pa li uas nws huam pa nws ua tsis tau pa nws huam ces kuv nyem kiag lub tswb ces kuv tawm mus qw nrov nrov, kuv mas kuv lub suab yeej nrov nrov heev na ces kuv mus qw nrov nrov tias kuv nij kev pab os no ces lawv yeej paub tias nws hmo no nws cov ntshav qis qis na yom ces nim no lawv khiav vij voog vij voog vij voog los txog ces lawv los kuaj kiag ces nws poj neej nyem kiag poj neej lub ntawm xwb ntiag ces khiav kiag los plaub tsib tug ntxiv ces nim no nws thiaj hais rau kuv hais tias mus hu koj cov neeg tuaj es peb coj koj tus txiv pais lawm sab hauv hoob hauv coj mus rau pa hauv rau qhov nws nim no cov qaub ncaug nplaum nplaum no ces lawv twb ntxig kiag lub niag pa es zuaj zuaj ntawm qhov ncauj na es loj loj li lub niag npas ntawd rau ces no hais tias koj tawm pais lawm sab nraud na es mus hu xov tooj rau koj cov neeg es seb koj puas hu rau koj tus nplov dawm lawv tuaj no ces thiab koj tus a nthim lawv tuaj no ces kuv tias aw no ces kuv thiaj hu ces hu mus rau tom peb tsev ces lawv tsis teb. Ces thaum ntawd ces kuv saib moo kiag ces poob rau thaum thaj tsam 3 moos kaj ntug na. Ces nim no kuv hu kiag mus rau tom peb tus txiv ntxawm ces peb tus txiv ntxawm thiaj li teb ces kuv thiaj tias txiv ntxawm, nim no nej tuaj tim no mus tsa kuv niam thiab kuv txiv lawv tuaj, nim no yawm thaub nkees nkees es lawv twb muab lub pa coj los ntsuas rau yawm thaub lawm es nej tuaj nawb, kuv ib leeg xwb no tag ces tias tsam no lawv kaw nim no hoob maum tag lawm ne. Kuv tias nej tuaj rau tom hoob emergency os, tod mas 24 xuab moos lawv tsis kaw lawv coj wb nqis mus rau sab hauv hoob ICU hauv no nawb no ces kuv thiaj hu kiag mus rau kuv cov neej tsa ces kuv cov neej tsa mas nyob deb na, nyob puag tim li nrad li os, ho peb nyob puag tim university es sab noj phoj sab tid ces nim no lub hoob maum no ces nyob rau ntawm nruab nrab na. Ces tab sis yog tuaj pem tsev tuaj no ces ze dua, ho tuaj tim li nrad tuaj no ces deb dua na. Ces cas kuv nqis saud los rau hauv no ces thaum uas wb nqis kiag rau ntawm tus ntaiv, nim no lub tus ntaiv fab fab na, ces nim no lawv muab nws laub kiag ces lawv hais rau kuv hais tias koj mus nyob lawm tom hoob nyob na, es ib pliag peb coj koj tus txiv mus tu tag es muab nws pw hoob tag lawm no ces peb mam los hais koj no. Ces kuv hais tias aw, ua li no ces ua cas lawv twb muab nws sab tes pav mas nws phoom ceev ceev phoom ceev ceev ces nws ob sab tes mas co ceev ceev co ceev ceev na. Ces lawv thiaj tias ub, tau pliag tau pliag no ces kuv thiaj los nthos nkaus nws sab tes tias koj hais dab tsi os me koj txiv no ces thaum ntawd nws co tes heev co tes heev ces ob peb ntsais muag ob peb dauv muag ob peb dauv muag rau kuv na ces kuv thiaj xav tias ab ntshe nws hais dab tsi ces kuv thiaj mus hais ze ze rau nws pob ntseg tias no koj txiv, koj hais dab tsi os ces nws ua heev ua heev ces kuv thiaj hais rau lawv tias daws nws sab tes tej zaum nws hais dab tsi kuv no ces lawv muab txoj niag roj hmab ntsaws rau nws qhov ncauj lawm ces nws hais tsis laib lus ces lawv nais maum thiaj daws tsuag tsuag nws sab tes ces tsis tso dej no na ces nws thiaj li cev loo txhais tes los plhws kiag ntawm kuv taub hau no los rau poob thav ntawm kuv xub pwg xwb ces zoo nkaus nws lub zog ntau nphaws nws txoj sia, ntshai nws txoj sia tu thaum ntawd los los ua cas ntshe nws twb plhws hais tias ua cas koj yuav ruam luaj, kuv twb yuav tso koj pov tseg los ua cas los xyov yog li cas na. Ces lawv muab nws cab ceev ceev pais lawm lauj. Ces thaum ntawd ces lub niag ua ntsuas ntsuas ntawd mas yeej nrov nrov ces lawv muab nws cab ceev ceev pais lawm ib chim ces thaum lawv muab nws cab pais ces kuv los ntawd los rau pem hoob nyob no ces ua cas tsis pom kuv cov kwv tij tuaj tab sis kuv cov neej tsa twb tuaj, kuv cov nus twb tuaj zaum tom no zom zaws ces lawv hais rau kuv tias phauj, es yawm yij mob li cas? Kuv tias nws nkees nkees kawg li lawm tab sis mas hnub ib txog hnub uas kuv tus txiv nkees nkees no na, ces yog kuv cov neej tsa tuaj pe lus thiab tuaj cev lus rau tom Amelikas thiab rau kuv xwb. Ces ntawm peb tsev neeg ces yog peb ib tug phauj laug thiab peb ib tug txiv ntxawm. Ces nim no kuv cov neej tsa twb tuaj puv nim no tsev tag ces ib pliag ces lawv los hais nws lawm ib chim ntev tsawv, tsis paub tias tsawg moo na tab sis yeej ntev tsawv lawm ces nim no lawv los hais rau kuv hais tias peb tu siab ntau uas kuv pab tsis laib koj tus txiv li yav tag los lawm. Es no kuv mam rhuav pab li qhov pab tau tshuav ib koob tshuaj yuav pab tau koj tus txiv. Qhov no yog yeej ces yeej, yog tsis yeej ces koj txhob tu siab rau peb nawb mog. Tab sis qhov no mas 50 50 nawb, lawv hais tab sis thaum ntawd lawv yeej paub tias tsis zoo lawm es lawv lam hais no rau kom yus txhob ntshai tiam sis kuv yus yeej paub zoo zoo hais tias Amelikas ces Amelikas yeej hais li ntawd na ces kuv thiaj li hnov kuv sov so nram kuv txhais ko taw txog ntua ntawm kuv lub hauv caug xwb ces xyov kuv twb ho vau tsaus muag thaum twg lawm ces ntev ntev li cas ces lawv muab ib lub tshuaj tsw tsw phem kuv hnia hnia ces kuv thiaj li rua tau qhov muag rov qab los ces no lawv thiaj cia peb mus saib ib tug zuj zus ces lawv hais tias kuv yog tus poj niam ces kuv mus tom qab na ces kuv cov me nus cov me nyab lawv twb mus saib ib lwm los ces niam pog txiv yawg cov niam ntxawm txiv ntxawm cov pog koob yawg koob cov phauj lawv mam li tuaj ces lawv mam tuaj ces peb nyob nyob ib hnub li ntawd ces ib pliag ces lawv mus saib tag ces kuv mam mus saib ces kuv mus txog ces lub me tso lub niag cua los tshuab kuv tus me txiv ces kuv tus me txiv tej ntsej muag o tag, tej me tes o tag tab sis tseem tus me sov so xwb ces sim neej no me phooj ywg tu siab, xav twj ywm hauv ib lub siab hais tsis tawm. Es zaum no txoj kev txom nyem yuav raws tau kuv thiab tiag los? Es txoj kev luag teb luag chaw yuav cem, yuav ntxub, yuav ntshai, yuav rov qab raws laib kuv los? Tiam sis kuv niam lawv ib txwm tias yus muaj ib tug mob nkees nkees ces kom yus tsis txhob lub kua muag txhob poob. Txawm li ntawd los lub kua muag teev yees los kuv muab lub kua muag nqos kiag rov qab, kuv lub siab tawv heev nawb ib tsoom phooj ywg. No nqos tsuag tsuag yus lub kua muag rov qab es txhob pub yus lub kua muag poob los. Txawm yuav muab nyuj muab twm hu yus tus me txiv plig yuav fiv 10 lub yeem tsawg lub yeem los yus yuav hu. Kuv thiaj li txhos caug ntua rau hauv ntawm kuv tus txiv ib sab rau hauv. Kuv rov qab thov rau lub ntuj lub teb hais tias kom nws muab kuv tus txiv rov qab los. No kuv twb tua yeem ua ib tsum mov tswm ciab paj ntoo thov rau lub ntuj es kom nws txhob coj kuv tus txiv mus es coj kuv tus txiv rov qab los rau kuv, vim kuv cov me nyuam tseem yuav toob kas txiv pab, tseem yuav toob kas niam pab es txhob coj kuv tus txiv mus. Kuv tuaj yeem ua txhua yam, Txawm kuv yuav muab kuv lub hnub nyoog ib nrab qee rau los kuv yeej tuaj yeem qee kuv ib nrab hnub nyoog rau huab tais ntuj, tsuav lawv muab tau kuv tus txiv los xwb. Ces lub sij hawm ntawd ces kuv hais li ntawd tag ces kuv thiaj li rov qab sawv ntsoog los tuav kuv tus txiv txhais tes. Tej me tes twb tsis ntoj lawm cov me phooj ywg, tsuas yog tseem sov sov es hais tias lub me plawv tseem dhia dhia xwb, tiam sis yog rho txoj yam lawm ces yeej tsis ua pa lawm. Ces lub sij hawm ntawd twb yog thaum 3 moos yuav tav su lawm na. Kuv hais rau nej sawv daws ces lawv tuaj sib tham zom zaws ces thaj maum loj yeej hais rau tus cov kwv tij neej tsa sawv daws hais tias nej tus neeg tej zaum thaum uas peb muab nws coj los rau hauv no ces nws lub me plawv twb nres lawm, tab sis peb tso cua pab lawm xwb es seb nej yuav ua li cas, nej yuav cia peb rho yam kom lub plawv nres pov los nej yuav cia nyob ob peb hnub pov los ua li cas. Ces peb txiv yawm yog leej txiv yug ces thiaj hais tias yog li ntawd ces kav liam es puam chawj es cia muab rho yam es kav liam. Ces lub sij hawm ntawd lawv thiaj muab rho tawm hauv hoob ICU los rau tom hoob nyob tom no, tab sis mas lawv tsis tau rho txoj yam ntawm qhov ncauj es ntawd. Ces tab sis lawv rho cov xaim dej tag nrho qhov txhia chaw, tsuas yog lawv tsis tau rho txoj no xaim es tso cua rau nws lub plawv xwb thiab tsis tau rho txoj xaim uas ntsuas nws lub plawv hais tias nws dhia lub plawv dhia npaum cas xwb ces lawv coj los rau hoob nyob sab tom no lawm. Ces thaum ntawd lawv yeej pub tag nrho peb sawv daws pais rau ntawd lawm na, ces thaj tsam ntawd twb yog lub thaj tsam 5 moos lawm. Ces thaum ntawd ces lawv yeej paub hais tias tsis zoo lawm, tsuas tsis tau rho xaim xwb ces lawv los tsev tag, cov txiv neej thiab cov dab laug lawv los tsev tag ces tshuav ob peb tug niam dab laug thiab tshuav kuv thiab ib tug txiv ntxawm no thiab uas nim no kuv lawm xwb ces tus txiv ntxawm no yog tus thauj kuv lawm xwb ces thiab kuv tus nyab nrog kuv xwb, peb nyob nyob ces kuv quaj quaj ces ib pliag ces kuv thiaj hais rau lawv tias es rho nim no txoj yam lawm es nws puas cia lub ntsia li no es nws puas zoo lawm? Lawv tias tsis zoo, txawm rho los nws tsuas nyob li no, rho ces tsis muaj qhov no ces nws tsis ua pa lawm, rau qhov tam sim no nws toob kas lub nim no cav no tshuab nws es nws thiaj txawm ua pa li no xwb es nej ntsia nws zoo no xwb. Nws lub plawv thiaj txawm dhia, yog peb rho lawm ces lub plawv tsis dhia lawm ces thaum ntawd kuv peb tug me nyuam puav leej tuag tag nrho. Ces cov me nyuam nws pw zom zaws ntawm leej txiv xub ntiag los leej txiv tsis paub hais dab tsi lawm. Ces thaum ntawd ces cov dej uas nab kuab uas kuv muab rau nws haus ib hmos ntawd twb pib nim no paim tuaj, koj nws yeej tawm tuaj rau ntawm qhov ncauj ces yus yeej ib sij so ib zaug lawm, rau qhov nws puv puv ces nws tsis ua pa lawm ces me seev tshuab nws lub cev lawm xwb ces no kuv thiaj hais rau lawv tias yog li ces kom lawv muab txoj xaim rho es kav liam, kuv tsis pub kuv tus txiv txom txom nyem rau qhov lub plawv twb nres li lawv hais lawm ces kav liam, rau qhov nws cov tes twb o tag lawm es kuv tsis pub nws ua li ntawd, nws twb ntshai ntshai tsam ib ntsis nim no lawv muab nws phais es nws thiaj li tsis kam kho es thiaj txog hnub no no ces tus neeg tias ua li ntawd lawv yeej yuav rho tab sis peb tseem nyob nyob es lawv tsis rho xwb no ces lawv thiaj muab rho ces nws lub me ntsej muag ntshauv zog lawm tab sis nws yeej tseem lub qhov ncauj tseem rua hlo rua hlo li tus me nyuam qaib. Kuv thiaj plhws nws lub qhov muag ces kuv thiaj hais rau nws hais tias kom nws nco ntsoov hais tias kuv yog nws tus poj niam lub ntuj tsim teb tsim muaj nws thiab muaj kuv. Wb tshuav plaub tug me nyuam, wb tshuav wb tsib tug me nyuam es peb tug tub ob tug ntxhais nyob tim tsev tos wb. Es yog nws xav tias nws hlub kuv tiag no ces kom nws tsis txhob, lawv tseem coj nws mus nyob hauv hoob txias txias los kom nws tsis txhob txhav. Es kom nws nyob tos kuv, nws sab tes laug es puag kuv cia, sab tes laug tuaj tuav kuv mus yog nws tus poj niam ntawd kom txhob txhav. Ces kuv quaj quaj li ntawd tag ces kuv hais kuv tus me tub hais tias me tub, no lawv twb rho xais lawm es koj los nyob ntawm no es kuv muab koj txiv tsa peb rau koj puag, koj txiv tsis ua pa lawm no ces thaum Kuv muab tsa hlo kuv tus me tub los cog ntua lub hauv caug es txhais tes, kuv muab kuv tus me tub txhais tes los tuav kiag kuv tus txiv lub me caj dab ntawd ces nws cia li tsis ua pa. Thaum ntawd nws lub qhov ncauj cia li tsis ncia, ces kuv maj mam mloog nws lub hauv siab ces dhia dhia li ob peb teg ces lub plawv cia li nres. Thaum lub plawv nres los rau thaum tam sim kuv tham rau nej no mas kuv txom nyem kawg. Kuv ob tug me nyuam me me, ob tug me nyuam ntxaib ntiag rooj sawv tsawv tsees. Lawv muab kuv tus me txiv, thaum lub sij hawm ntawd mas peb Hmoob tsawg tsawg ces Tshawj txawm khoom khoom kuv tus txiv xiam hnub xa daws de thaum sawv ntxov thaum tav su tsaus ntuj ntawd xwb. Ces rov qab txog hnub Friday xwb ces lawv twb thau kuv tus txiv los tha hnub Sunday, hnub Friday thaum sawv ntxov ntawd lawm. Kuv hais rau kuv tus txiv tias, Koj txhob txhav mog, kuv tsis pub leej twg tuaj kho ris tsho koj hnav es cia kuv kho rau koj hnav. Kuv thiaj li kho, hnub ntawd lawv qhib tau ces kuv tsis pub lawv los nyob ze. Kuv pub tab sis kuv tsis pub lawv kov. Thawj thawj daim khaub ncaws yog kuv kho lub ris me rau nws hnav ua ntej. Lawv mus tau ib tug mob phem phem, lawv muab nws phais kiag puag nram nws lub plab mog ti nkaus rau puag pem nws ob lub hauv siab, nws muab phais kiag ua tus vis kaus tag nrho nws tej siab tej ntsws tej plab tej nyuj hauv tawm tag nrho. Nws phua nraum sab xwb qwb nrau toj rau nraum nws sab taub hau, phais tag nrho txhua yam hauv nws lub cev tawm. Kuv chim thiab kuv tu siab, kuv xav tias nws tau ib tug mob phem phem muab nws phais kom tag es nws kom lwm nws lwm tiam, nws ua ib tug me neeg zoo zoo es txhob muaj mob, ntsej muag tshiab plhu liab lig luag lwm leej lwm tus. 13 lub xyoo kuv nrog nws ua neej es nws yeej ib txwm daj ntseg tiam sis nws tsuas yog tus me neeg tsis muaj mob xwb. Ces kuv kho tag ris tsho rau hnav. Neeg tuaj mas lawv cem cem kuv kawg, kuv niam cem cem kuv hais tias yog kuv mus ua cov nqaij ua rau kuv tus txiv noj es kuv tus txiv thiaj tuag, nws tus tub thiaj tuag, es yog kuv los nws tus tub tuag. Ib tsoom me phooj ywg, lawv yeej thaj maum yeej muaj txoj cai los qhia ncaj nraim hais tias nws tsis yog muaj ib tug mob yeej tsis tso nws, nws tus phaj nyaj yeej tsis tso nws, tsis yog kuv muab rab phom los twb, kuv muab rab riam los hlais os mog. Kuv swb qhov uas kuv ua cov nqaij nquab rau kuv tus me txiv noj, lub ntees kuv tus txiv lub me ntees ntawd mas lawv cem cem kuv kawg, lawv tias yog kuv los lawv tus tub tuag. Txiv yawg yeej tsis pub poob ib lub kua muag, niam pog mas quaj quaj kawg. Ces kuv lub me neej poj ntsuam ces los tag rau hnub uas lawv cem cem hais tias kuv los lawv tus tub tuag. Tom qab ntawd tsis ntev lub 8 hli ntuj ces lub 12 hli ntuj ces no lawv khiav tag los rau sab qaum teb. Ib tsoom me phooj ywg, kuv tseem hluas tsis paub dab tsi, txom txom nyem, txiv tuag tag, vaj tse khoob loj khoob laug, es ib tug tsis tau tes tshuav ib tug tsis tau tes mus ua mov noj, me nyuam quaj los nco tus txiv, me nyuam kiab los nco tus txiv, nkaus hlo lub lauj kaub mus ua mov los nco tus me txiv, tsib tug me nyuam me me, tus hlob nyuam qhuav mus kawm ntawv nkuaj peb xwb. Ces nyob nyob ces muaj ib hnub yus lub siab tsis thim xav, kuv tseem mus tham tau Hmoob ib tug txiv, Hmoob ib tug txiv tuaj ua loj ua lug ces kuv tseem tham lawv Hmoob tus txiv ces tus txiv ntxawm ntawd paub ces tus txiv ntxawm mus caws lub tes foos. Txoj kev npam muaj tiag, muaj tseeb tiag nawb mog, nej nrog kuv mloog los nqe lus no, thov txim yog leej twg hnov tsis tuav nkaub tsis tuav npe, qhov tseeb muaj tus neeg tseem yeej tseem nyob. Thiaj li muab txoj xaim tes foos nyob sab nraum nrab qaum uas ua ib lub npov loj loj rau nraum nrab qaum cov tsev apartment thiab muab ntawd txoj thiab kuv txoj coj los txuas ua ke. Txawm tus hluas nraug ntawd hu pem kev los los nws yeej paub vim qhov nrov rau nws lub foos thiab nrov rau kuv lub thooj txhij, nws mloog nws lub kuv yuav hais li cas, yuav hais kev zoo nyob qhov kev sib ua sib nco los nws yeej hnov, nws muab kaw rau nws lub thev. Muaj ib hnub noj tsiab peb caug, cim tsiab peb caug ntawd noj. Thaum ntawd yog lub 8 hli ntuj kuv tus txiv tuag ces cim tsiab peb caug, lawv noj cim tsiab peb caug lub 12 hli ntuj ntawd ces peb mus ntsaig khoom ces kuv pom lub thev kuv tseem muab tib nyem. Ces kuv hnov hais lus nthaiv neev coj mus rau kuv txiv yawm mloog kuv tias kuv tsis txaus siab, kuv tsis yog tus txiv tsis yog tuag, tsis yog kuv tua npog nrog ntsuab. Yog no ntu nplua teb nplua kuv kho, ntu kho teb kho tsis tau, nws tus tub thiaj tuag thiaj muab kuv tso pov tseg. Ua cas tus txiv ntxawm ntawd yuav ua li ntawd rau kuv? Kuv txiv hais rau kuv hais tias me nyab, kuv ruam ruam kuv tsis txawj hais, koj txhob hais rau kuv. Kuv tias yog ces kuv coj mus rau kuv cov neej tsa. Txiv yawm hais tias tsis txhob coj mus rau neej tsa, yog neej tsa ces lawv yuav ua plaub ua ntug. Kuv thiaj li coj mus rau peb ib tug txiv ntxawm. Tus txiv ntxawm no kuj yog ua ib tug xov sau uas kawm rau cov me nyuam uas lawv tsis muaj niam muaj txiv es raug kev tsim txom. Kuv thiaj mus hais rau nws hais tias, koj hais rau nej tus tub tsis yog kuv tua tuag. Ntu nplua teb nplua kuv kho tsis tau. Kuv twb txom txom nyem tsis txawj tag, kuv hluas hluas kuv ruam ruam. Txawm nej muab kuv pe cia los yeej paub tias pe tsis yuav es ib sij huam kuv ho txhaum li no los nej txhob cem kuv, nej txhob ua li no rau kuv. Koj kom nws tshem txoj xaim tes foos tawm, yog nws tsis tshem kuv yuav mus hais rau pus lis. Yog kuv hais yeej ces tus txiv ntxawm yuav mag kaw, yog kuv swb ces kuv mag kaw xwb. Kuv tsis paub tias tus txiv ntxawm no puas hais los tsis hais. Tom qab ntawd lawv lub siab nkhaus rau kuv kawg. Kuv coj kuv cov me nyuam, kuv tsib tug me nyuam me me no mus rau niam pog lawv zos los lawv tsis kam, rau qhov lawv paub tias kuv tham tus hluas nraug ntawd lawm. Ib tsoom phooj ywg, poj ntsuam hluas hluas txom txom nyem kawg na. Lawv thiaj hais rau tus yawg koob, tus yawg koob no, lub sij hawm ntawd peb noj nyiaj luam xwb, nyiaj tuaj kuv them tsev, them fais fab, them tes foos, yuav los rau lub taub yees, yuav noj yuav daiv pawm, yuav txhuv, txiv hmab txiv ntoo, yuav txhij rau hauv, tsis muaj ntau los yeej muaj me. Tab sis lawv tias kuv tham tham hluas nraug ces kuv muab nyiaj coj mus xauv rau hauv tus txiv ntawd yog ib tsev neeg, ib tsev me neeg txom txom nyem. Ces peb tus yawg koob tuaj txog nws nrig ib tug pas nkhaus nkhaus li tus kaus kaus, tus pas nws yeej loj thiab. Yog kuv xa lawm tsis yuam kev tej zaum yuav luaj li tus maum ntiv taw, yog tej zaum tsis luaj los yog yuav me tsis ntau, tab sis nws nkhaus nkhaus na, nej yeej paub hais tias tus pas nrig es nkhaus nkhaus na nws loj li. Nws tuaj txog ob lub qhov rooj qhib, tus yawg koob ntawd muab tus pas ntawd ntaus kiag kuv lub taub hau thawj teg, kuv tsis nco qab, tib teg rau mob mob kawg li, mob tshaj plaws tsw hiav ntxig, tshwm plaws rau ntawm kuv ob lub qhov ntswg. Tiam sis kuv tawv kawg thiab, vim kuv yuav ua kuv lub kua muag poob ces lawv yuav paub tias yus tawv tsis txaus. Tsoom me phooj ywg, yus tus txiv tsis yog tshav hlo ceg deev hluas nraug. Yus tus txiv tuag lawm tsis los tsav tsis sawv, tu siab thiab tsis tu mas mob kuv lub siab mas ntsim txhi rau ntawm kuv ob lub miv mis npaum nkaus li koj cov me nyuam mos es cov kua mis yuav los es mob na. Tus niag pog thiaj li nthos nkaus. Ces hais tias txhob ua li koj mas. Ces tus txiv yawg twb tib teg zaum tom qab zaum tom qab tsis mob heev na. Ces rov qab tib teg dua ntxiv ces niam pog thiaj nthos nkaus. tuav kiag tus pas nkhaus nkhaus es ntaus rau kuv ntawd. Ces kuv txawm hlub Tswj Muas txawm kuj hais luag ntxhi hais tias, Pog, tsis ua li cas li os. Thaum ntawd kuv yeej chim me ntsis, kuv muab mas kuv lub siab ceev ceev mas kuv hais lus ceev ceev thiab kuv yeej hais lus nrov tsawv. Kuv hais tias, Pog, los pem no kuv hais koj. Ces kuv nam ntiag rau pem, kuv taws kiag teeb kuv nam ntiag rau pem tsev mov, kuv tias, Pog, kuv thov txim ua tej yam uas kuv tsis zoo tab sis kuv twb yuav laib zaub mov nyob no, txhuv nyob no, cov txhuv no tsis tau hliv rau hauv los cov txhuv qub tseem tshuav npaum li no. Nqaij kuv yuav puv taub yees, zaub mov mis kuv yuav puv li no lawm, nyiaj kuv tseem tshuav qhov no. Thaum lub sij hawm ntawd mas cov nyiaj mus noj mas lawv tseem muab ib daig ib daig li cov nyiaj tiag tiag na, ib phau ib phau li phau tshev na ces no cov nyiaj es ntsuab no los kuv yeej tseem tshuav npaum li no. Kuv qhib plho kuv lub niag hnab kaj paus rau niam pog saib ces niam pog tias, Tsis ua cas li me nyab, koj yawg tsis txawj xav ua li ntawd xwb. Ces tom qab li ntawd ces txiv yawg Koob ua li ntawd ces tus txiv ntxawm lawv siab tsis zoo, lawv tsis hlub kuv. Kuv cov me nyuam tawm mus nraum zoov los nws tus me nyuam uas puav kuv tus me nyuam hlob ntawd, nws muab rub lub ris hle, muab ob txhais tes tuav ntxeev tim qaib. Tus me hlob nyuam qhuav kawm ntawv nqua peb, ob tug me yau tseem hnav hnav daim pawm, tsuas tus hlob thiaj tsis hnav, tus nrab thiaj tsis hnav lawm xwb. Ob tug me nyuam ntxhais ntiag rooj sawv tsawv tsees, nyuam qhuav tso tes plhawv plhuav xwb. Ces no kuv yeej tsis tau luag tso kuv cov me nyuam tawm nraum zoov. No muaj ib hnub kuv xav hais tias kuv nyob tsis tau lub tsev ntawd lawm, kuv thiaj mus nrhiav ib lub tsev nyob deb tsev tsawv. Peb nyob txoj kev deb mus qhov ntawd rau pem ib nyuag qhov taug taw yeej txog rau qhov lub sij hawm nrad mas ntuj tsis no ntuj sov. Ces kuv niag hluas nraug ntawd twb hais rau kuv hais tias kom tsis txhob nqa ntim thawv ntawv lawv pom. Wb thiaj mus khaws lawv ib co thawv ntawv, kuv tias yeej tsis ua cas. Ces kuv tsis mloog lus ces kuv tseem khaws cov thawv ntawv ces kuv tseem, nim no ib co tseem nyob hauv lub fais, ib co kuv nqa rau hauv tsev ces hmo ntawd lawv thiaj li kom me nyuam laib mus dawj kuv lub pob tw tsheb nyiag, dawj cov pob ka ces tag los kuv mus kho rau, them rau poob 150. Nim no lawv tsis tshem cov thawv ntawv pov tseg, ces hmo tom qab kiag xwb ces kuv khaws kiag ib co thawv ntawv los ntxiv ntim khoom thiab. Ces nim no lawv muab lub teeb tsuj tsuj nplej nram qab dawj kiag cuam pov tseg. Ces muaj ib lub ces nws poob ces tawg lawm, lawv muab coj mus pov rau pem nrab qaum phab ntsa, ho lub uas tsis tawg ces lawv muab nqa pais lawm. Ces tag kis kaj ntug kuv mus tiv cav rau kuv yuav xa cov khoom no mus rau pem tsev tshiab ces cas lub lub fais zoo ntawd ces kuv hu xov tooj rau kuv niag hluas nraug hais tias, Honey, lawv muab kuv lub tsheb, leej tub sab muab kuv lub tsheb dawj tag, es ob lub teeb nram qab piam tag li zoo nkaus niag lub fais nyob tom ntsaaj lawm xwb os. Ces nws hais tias, Ne, kuv twb hais rau koj hais tias nim no koj cov neeg ntxub ntxub koj na, es kom koj txhob nim no khaws thawv ntawv rau lawv pom na, lawv thiaj ua li ntawd rau koj ntag. Ces kuv chim chim na ces kuv thiaj li mus txhos caug no ntawm kuv lub tsheb, kuv muab kuv lub tsheb plhws thiab quaj hais li no hais tias, Lub ntuj, koj tsim kuv los ua neeg es kuv tuag es koj yuav faus kuv, no kuv tuag ces av yuav faus kuv, es koj nim coj kuv tus txiv mus lawm. Ntuj nplua teb nplua kuv nim kho tsis tau, es tseg tau lub lub fais no rau kuv, es leej twg lub siab phem siab tsis zoo, es muab kuv lub tsheb dawj tag los dawj thiab, es zaum no muab dawj tag ob lub teeb tsuj nplej cig nram qab es puas tag. Es kuv yuav hais lo lus no yog ib lo lus phem phem, es yog leej twg lub siab phem siab tsis zoo, es kuv yog poj dab poj ntsuag, es nws siab phem siab tsis zoo, es nws muab dawj cuam pov tseg es tsis hlub kuv, es thov kom nws tau kuv tus txiv tus kab mob, kom nws yuav tuag nws ntuav ntshav tawm nrog lub ntuj pom thiab kuv paub. Ho yog hais tias leej twg es lub siab zoo, es lub siab ncaj, no ces thov kom nws tsuas muaj noj qab nyob zoo ua neej nplua nuj yos mus xwb. Ces kuv mus pe li no tag, quaj quaj tag, kuv rov qab los plhws plhws kuv lub me tsheb ces kuv niag hluas nraug thiaj hais rau kuv hais tias, nim no kom kuv tsav lub tsheb mus es wb mam mus yuav, es muab tus naj npawb es wb mam mus yuav ces wb thiaj li mus ncig ncig ib hnub kuv tsav tau lub tsheb mus nres rau pem nws ces pem lub niag tsev tshiab kuv xauj ces wb thiaj mus ncig ncig ces wb thiaj mus yuav tau ob lub niag qub qub nram ntsaj coj los dhos rau lub pob tw tsheb ces kuv thiaj mam tsav thauj khoom txom txom nyem kawg ces tus me tub, nim no kuv muab daim txaj coj los khwb kuv lub nraub qaum ces tus me tub hwj lawv qab kom txhob los av, wb niag ntsaig khoom. Wb ntsaig tag ua cas peb tso rau ib co riam, ib co kab xev movie, ob lub, ib lub VCR thiab ib lub nkees rau ntawd, ua cas ho tsis nyiag. Nim no lwm yam nyiag kiag cov kab xev kuv mus xauj tom lab los es thaum ntawd peb tseem xauj kab xev saib, ces nim no nyiag kiag cov kab xuv kab xev kuv pais xauj no yuav muaj li 10 tawm daim, ib xwm hais tias ib xuv kiag, ib zaj movie kiag, es kom kuv laib mus them Nplog. Nyiag kiag ob pob hnab yam khib nyiab, thaum ntawd cov hnab yam khib nyiab ntim ntim, hnab loj loj teb chaws nrad mas tej zaum muaj muaj tab sis thaum ntawd yus txom txom nyem ces yus tsis tau pom cov hnab yam khib nyiab loj loj li ntawd. Ces kuv niag hluas nraug yuav tuaj rau kuv xwb thiab, ces cia li tsis pom lawm. Ces kuv tsis hais dab tsi li, kuv hais tias kav liam, puas chawj. Ces tsuas kuv khiav dim xwb. Ces kuv txiav txim siab sau nra tsuag tsuag tag nrho muab kiag yawm sij rau manager, kuv thiaj li khiav mus nyob kuv lub tsev tshiab. Kuv lawm tau ib xyoos ntuj zeeg ob xyoos txwm nkaus, kuv mus tu kuv cov me nyuam, kuv ua ib leej niam zoo rau kuv cov me nyuam. Kuv tsis muaj txoj hmoo, kuv tseem hluas hluas heev tsis paub hais tias kev txom nyem yuav txom npaum li cas, yus twb tsis muaj txiv los yus tsis muaj lub qhov muag, lub qhov muag tsis txawb ntawm hauv pliaj mus txawb nrog nraum yus lub xwb qwb, yus qi muag nti mus tham lawv tus txiv. Ces kuv muaj nws ib tug me nyuam, nws tsis yuav kuv los kuv hais tias kuv tsis tau quav ntsej txog. Yus tsis muaj tus txiv lawm, yus mam xav tias yog yus tus txiv sawv tom qhov ntxa los nrog yus pw es muaj xwb, kaj ntug ces rov qab rau tom qhov ntxa lawm xwb, tsis yuav kuv los puas chawj. Kav liam. Ces tus muam hais rau tus txiv hais tias, tus hluas nraug hais tias kom txhob tuaj tuaj tshau support ntev ntev. Sim neej no yus nco tus txiv, tus hluas nraug, yus nco yus tus txiv, yus mag cov kwv tij tau, nim no lub siab nkhaus tau rau yus. Cov kwv tij na lawv hais hais thiab luag teb chaws hais hais kawg. Muaj ib hnub lawv hais tias kuv coj cov me nyuam ntsuag, lawv cov me nyuam ntsuag khiav lawm, kuv tsis yuav rau noj, tuag tshaib ntuas tshaib plab nqhis. Txom nyem xyov tuag los ciaj lawm. Lawv nug nug tau, lawv qhia tus phauj laug no mas nws yeej coj zoo, nws yeej coj qhov yog. Nws thiaj taug kev zoo, hnub ntawd nws tuaj nws ua txuj tuaj saib peb tiag, tab sis qhov tseeb nws tuaj xyuas seb puas yog li lawv hais. Nws tuaj txog peb pab me tim tuj nyob txom txom nyem, nyob me vaj tse ti ti tiam sis nyob me vaj tse nqog npo, me nyuam teb txaj chaw kuj zoo li xwm luag teb luag chaw txaj. Me zaub me mov kuj muaj xws li luag tej muaj txiv nrhiav. Yus kuj nyob twj ywm ywm ntsiag to, yus pab me niam tub coob coob los nyob ntsiag to. Thaum ntawd kuv twb muaj niag me nyuam ntawd lawm, kuv twb muaj tus niag me nyuam tsis muaj txiv ntawd txawj luag ntxhawv ntxhi muaj ob hlis peb hlis ntawd lawm. Ces lawv kuj tsis hais dab tsi li. Ces nim no kuv tsis txim txiaj. Ces kuv xav hais tias kav liam puas chawj. Ces thaum kuv yug kuv tus me nyuam uas tsis muaj txiv ntawd es nim no yuav tus hluas nraug ntawd tus me nyuam txawj luag ntxhawv ntxhi muaj ob hlis ntawd. Qhov thib ib tshwm sim kev npam, tshwm sai ua hnub no npam tag kis, ua xyoo no npam lwm xyoo nawb mog. Kuv thov txim tej zaum luag yeej muaj luag ib tug kab mob. Tsis ntev yog xav tsis yuam kev li ntawm ob xyoos tom qab xwb, los yog ib xyoos ntau tom qab xwb, los yog twb tsis tshua tau muaj ib xyoos, tshwm sim rau ib tug niam ntxawm uas tus cawv lub foos, nws hais tias nws nchuav ib tug me nyuam, cov ntshav tsis tawm, cia li npuj rau tus niam ntawd, nws xab laus kiag nws pais no txhuav cov ntshav tim hoo maum, qhov ntawd yog qhov kev. Tab sis me me li ntawd xwb yog vim ua cas cov ntshav ho tawm rau pem qhov ncauj, ua qhov ncauj qhov ntswg los ntshav tag li, thiaj tau coj mus rau nais maum muab txhuav tawm. Poob mus rau qhov npam thib ob es kuv paub tias tus neeg thib ob muaj ib tug me nyuam lub plab loj loj, loj zuj zus, txog caij zuj zus nws plab mas liab ci tshiav li lub rwj yuav paim. Thaum tus me nyuam na txog caij tsis yug, yug tsis tau, ces nim no coj mus tim hoo maum mas lub plab mas ci thiab liab ploog cuag li lub rwj yuav paim los xwb, ces coj mus ces nais maum kuj pab pab ces kuj yug laib tus me nyuam ntawd los. Thaum yug laib tus me nyuam ntawd los lawm ces cov ntshav yeej tsis tawm, cov ntshav tauv rau hauv lub plab mas nim no tsw lwj ntxiag, ua pa los tsw lwj, tus neeg los tsw lwj ntxiag. Tus niam tij mas yeej nkag tsis tau rau hauv tus niam ntxawm nws hoob txaj. Ces poob tag li ntawd lawm ces kho kho kuj zoo lawm, kuj tsis tsw lwj lawm, rau qhov ua li ntawd rau kuv hnov, hnub kuv hnov lawm ces kuv mam li hais tias kuv twb hnov lawm, es thov kom zoo, nrog huab nrog cua yaj, nrog huab nrog cua pawv pais, xam pais. Ces kuj tsis hnov lawv hais li cas, cia li muab tshuaj kuj zoo lawm. Poob mus rau qhov thib ob ces kuv twb yug kuv tus me nyuam ntxhais thib ob. Tus me nyuam ntxhais thib ob los yog thib peb ntawm tus txiv no tus hluas nraug ntawd lawm. Ces nim no poob rau tus yawg muab tus ko kaus ntaus ntaus kuv na. Nws mob, nws laus laus lawm xyov yog nws mob tus mob dab tsi mas qhov ntswg los ntshav, qhov ncauj ntuav tau ntshav, nais maum mas txhuav tau ib taub tag ib taub thiab, cov taub es lawv txhuav txhuav tim nais maum nej yeej paub kawg. Ces lawv hais, ces kuv thiaj xav hais tias kuj yog lawm li qhov kev kuv quaj quaj es kev npam ntawd lawm. Ib tsoom me phooj ywg, kev khaum yeej muaj, kev npam yeej muaj. Hais rau nej ib tsoom phooj ywg, es kuv tseem hais li no lawm los nej txhob tu siab, txawm leej twg hnov los kuv tsuas piav rau lub ntuj dag xwb. Kuv twb tsis tuav nej ib leej twg npe, twb tsis hais nej ib leej twg lub xeem. Es yog hais tias tau muaj li no lawm los txhob tu siab rau kuv ua mog, ho yog tsis muaj los nim no kuv tseem nyob qhov no, pheej nom pheej tswv hais, pheej kwv pheej tij hais nawb mog. Tam sim no kuv tus me tub hlob ntawd twb muaj 30 tawm xyoo lawm, kuv twb muaj 50 xyoo lawm. Kuv ib sab los ua niam ib sab los ua txiv, es peb lub neej tseem tsis muaj txiv los nim no peb twb tsis txom nyem npaum li cas. Lub neej poj ntsuam ces kuv yeej hais rau kuv cov me nyuam es coob coob los kuv yeej hais rau lawv mus tom tej es yog kuv pub nej noj ces kuv tsis hais dab tsi, thaum twg nej pom kuv tib txiav muag xwb ces nej txhob noj nawb mog. Peb txom txom nyem es peb muaj niam xwb, peb twb tsis muaj txiv ces kuv cov me nyuam lawv mus txog tom luag tej los yus tib txiav muag rau ces lawv muab txiv maj txiv ntoo los los lawv yeej tsis noj li, tuam qhov ntawd khiav mus ua si lawm. Lawv tseem hu kuv mus ua hauj lwm los no kuv mus ua tsuag tsuag tag kuv los kuv lawm. Lawv ntim los kuj ho yuav es ho nqa los, lawv tsis ntim los kuv tsis nqa. Kuv mas lawv yuav hamburger McDonald, lawv yuav dauv nas yuav qhab noom los nrog kuv cov me nyuam. Kuv ib sab ua niam ib sab ua txiv, kuv ua me kab me noog cawm zoo li tus poj qaib thuav tis los tsis npog me nyuam, nthuav tw los tsis duav me nyuam. Kuv cov tub cov ntxhais, kuv ob tug me ntxhais nws twb muaj cuab muaj yig, ib leeg nws twb muaj tsib rau leej me nyuam tag lawm, kuv twb tsis txom nyem lawm. Hais rau nej ib tsoom phooj ywg ib tsoom niam txiv, kuv zaj niag neej neeg los zaj dab neeg ntawm kuv no ces yeej hais tsis muaj quab tsis muaj quag, nej txhob ua rau poj dab poj ntsuag cov neeg txom nyem nawb mog. Tsuas yog txij kuv thiaj muaj li ntawm kuv xwb, es peb tau hlub hlub, es peb tsis muaj ib pob ib thooj rau lawv los lo lus zoo hais, lo lus hlub hais nawb mog, lo lus ua lub siab zoo es hlub xwb, twb tsis nkim koj ib pob nyiaj, twb tsis nkim koj ib lub sij hawm, tiam sis nkim koj ib lo lus uas koj daim di ncauj thiab koj tus nplaig los hais lus rau lawv xwb es yeej muaj nuj nqis rau lawv, lawv yeej ris txiaj heev. Nej lo lus nej mus hais rau ib tug poj dab poj ntsuag, ib tsev neeg txom txom nyem los ib tug neeg txom txom nyem, nej cov lus nyiaj lus kub, lus pov haum rau lawv na mog, nej tsis txhob ntxub txhob cem. Yog nej ntxub ib tug tib neeg txom txom nyem, poj dab poj ntsuag me nyuam ntsuag, ces nim no yuav los ua ib lub vij sub vij sw rau nej, yuav poob los rau nej. Es nej hlub hlub es nej tsis txhob ua li kuv zaj dab neeg no, es lawv tsis hlub es maj mam khaum ib qho zuj zus tuaj. Thaum lawv paub lawm ces nim no kev khaum yeej muaj tiag no nawb mog, es yeej muaj tseeb tiag li. Es kuv tseem hais tau ib los tom ntej ib los tom qab es muaj lub sij hawm cheem nej nyob thiab cheem rau nej mloog, tsis muaj quag tsis muaj quab dab tsi los ntawm kuv muaj nuj nqis. Es thiaj hais tau hais tias lub neej poj ntsuam tsis muaj chaw cog siav no nawb mog.